Awwalan beɛda ar k-tcekkareɣ beɛda l'ustad Najib xef daɣen lbernamaj-nni tessekrt, li'anna yan lbernamaj igan cayyiq, iḥla, ijmeɛ imeddukal, ijmeɛ lfennanin, ijmeɛ bezzaf n leḥwayej, yeɛni ar k-tcekkareɣ bezzaf, bezzaf, bezzaf xef daɣen lmubadara-nni tessekrt. Tanemmirt kigan Najib, xef twuri tameqqrant nna teskart, tanemmirt xef tẓuri-nnek, tanemmirt kullu xef winna yessefliden, ula winna itebbɛen, ula winna yeskaren les commentaires. Ar tcekkareɣ medden nna iḥaḍren d winna ur iḥaḍren d winna isunn ad iḥiḍer, ar k-tcekkareɣ ustad Najib. Azul a Najib, azul, azul akk winna k-yessefliden. Tanemmirt-nnek xef listiḍafa, tanemmirt-nnek a Dda Nejban. Ddura xaṭer ad d-nessura berka ssaɛa iḥlan. Nitmenna ad tpartajin, winna ara d-yisib. Tanemmirt-nnek. Msa lxir a Najib, msa lxir i kullu winna itettabaɛen, deg Lmeɣrib wala berra n Lmeɣrib, ttnemmireɣ bezzaf Najib xef uya lbernamaj, ṣṣaraḥa lmubadara iḥlan, ar k-tcejjaɛ, in ca Allah ad twaṣelt, in ca Allah s dad. Tanemmirt. Tanemmirt-nnun, ay ayt tmazirt, winna yellan deg Lmeɣrib, wala winna yellan xarij ard lwaṭan, mism-nnes g Imɣerbiyen, wala kullu, matta mism-nnes lǧinsiya yellan, merḥba. Ar tcekkareɣ medden nna iḥaḍren d winna ur iḥaḍren d winna isunn ad iḥiḍer, ar k-tcekkareɣ ustad Najib. Awal d unaẓur. Awal d unaẓur. Awwalan beɛda ar k-tcekkareɣ beɛda l'ustad Najib xef daɣen lbernamaj-nni tessekrt, li'anna yan lbernamaj igan cayyiq, iḥla, ijmeɛ imeddukal, ijmeɛ lfennanin, ijmeɛ bezzaf n leḥwayej, yeɛni ar k-tcekkareɣ bezzaf, bezzaf, bezzaf xef daɣen lmubadara-nni tessekrt. Tanemmirt kigan Najib, xef twuri tameqqrant nna teskart, tanemmirt xef tẓuri-nnek, tanemmirt kullu xef winna yessefliden, ula winna itebbɛen, ula winna yeskaren les commentaires. Ar tcekkareɣ medden nna iḥaḍren d winna ur iḥaḍren d winna isunn ad iḥiḍer, ar k-tcekkareɣ ustad Najib. Azul a Najib, azul, azul akk winna k-yessefliden. Tanemmirt-nnek xef listiḍafa, tanemmirt-nnek a Dda Nejban. Ddura xaṭer ad d-nessura berka ssaɛa iḥlan. Nitmenna ad tpartajin, winna ara d-yisib. Tanemmirt-nnek. Msa lxir a Najib, msa lxir i kullu winna itettabaɛen, deg Lmeɣrib wala berra n Lmeɣrib, ttnemmireɣ bezzaf Najib xef uya lbernamaj, ṣṣaraḥa lmubadara iḥlan, ar k-tcejjaɛ, in ca Allah ad twaṣelt, in ca Allah s dad. Tanemmirt. Tanemmirt-nnun, ay ayt tmazirt, winna yellan deg Lmeɣrib, wala winna yellan xarij ard lwaṭan, mism-nnes g Imɣerbiyen, wala kullu, matta mism-nnes lǧinsiya yellan, merḥba. Ar tcekkareɣ medden nna iḥaḍren d winna ur iḥaḍren d winna isunn ad iḥiḍer, ar k-tcekkareɣ ustad Najib. Awal d unaẓur. Azul fell-awen, imsefliden ɛezzanin, azul fell-awen, bien sûr, kigan ay d-ǧin nemmejmaɛ, u ǧin nemsawal, bien sûr, i lbernamaj n Awal d unaẓur. Dak, ad ttiniɣ merḥba kullu wanna d-iḥaḍren, wanna igan ujdid deg lbernamaj, neɣd wanna d-isell lbernamaj, bien sûr. J'espère kullu wanna d-iḥaḍren dak ad ipartaja l'émission. bac ad aɣ-sfelden medden yaḍnin, bien sûr, nna yeggudin. Merḥba s winna igan ujdiden. Asteqsi g lḥelqa igan ḥelqa meftuḥa. Bien sûr, qa nsiwel i yiwen g medden nna yekkin kigan i tmazirt, nna igan Ḥmed Ɛlaxir, qa-t g lḥelqa, wenna yakzen ka, wenna ira d-yini ka, wenna mu ɣur illa ma yettini, bien sûr, isiwel-d s numéro 07 68 41 0 38, 00 33 7 68 41 0 38. Swingimeɣ, bien sûr, ad tpartajam, tawsem-aɣ cwiya g l'émission, bien sûr, ad ilin kigan n medden nna d-iɣun acarki g lḥelqa. D unna tettuɣ, bien sûr, ad cekkreɣ kullu, kullu, kullu medden, swa g les groupes, bien sûr, nekk ttiliɣ, nna yiwsen, neɣ d nna yiwsen ticirrit nna yellan, nna partajaɣ, nna ixeṣṣ fauteuil roulant, neɣ d lkursi nna i xef tteddu. Ṣṣaraḥa, tanemmirt-nnun kigan, kullu medden nna yiwsen. Ar swingimeɣ, bien sûr, diɣ tikkelt yaḍnin, ad tpartajam, tinvitam les amis-nnun bac ad ḥiṭen ɣur-neɣ ṣṣedda g lḥelqa. Yiwen cwiya, bien sûr, qa dina yili Ḥmed Ɛlaxir, aselway neɣ d le président n ljemɛiyya nna ixeddmen, bien sûr, nna ixeddmen g yiwen g jnud lxafa, qqimet dina imsefliden ɛezzanin, yiwen cwiya i ɣ-d-igun, tanemmirt-nnun. Walakin wa tettum, partajawat, partajawat, partajawat. Llant bezzaf n leḥwayeǧ nna xef ra nsiwel g tedda, bezzaf n leḥwayeǧ. Wa tettum ad tpartajam, tinvitam les amis-nnun, tanemmirt-nnun kigan. Bien sûr, yemken ad t-id-nniɣ g le poste, bien sûr, lbernamaj qa d-iga lḥelqa l'axira g lmawsim-ddeɣ, qa d-yuɣal, bien sûr, xtart kraḍ ssimanat, qa d-yuɣal, bien sûr, lbernamaj, nettebɛem kuyas, qa d-yuɣal ku yat ssbit g les artistes yaḍnin, llant lmufaja'at, unaẓur-nneɣ, bien sûr, Kfigi, g isefliden dɣik, llan kigan n inaẓuren. Lbernamaj qa d-yuɣal, bien sûr, s yiwet, ad d-yawi ljehd, bien sûr, s umɛawen-nnun kunnumi, neɣ d s yiwsen-nnun kunnumi, deg-wen ssutreɣ tikkelt yaḍnin ad tpartajam, bac ad iẓren medden yaḍnin wenna ǧǧin issen Awal d unaẓur ma t-igan. Lbernamaj, bien sûr, isker yiwet lḥajet, nna mi ttiniɣ nekkin yiwet lḥajet iḥlan, yiwes itessnen medden, acku iga Awal d unaẓur imaḥar ittaws issen medden, bien sûr, g Lmeɣrib, bien sûr, slid n ljemɛiyya Pied à Terre au Maroc, neɣ d ljemɛiyya n Lferḥ n umezwaru, nna mi ɣur le contact dak lweqt-ddeɣ, neɣ d ljemɛiyya n tiɛurman n tmestuct. Bien sûr, merci beaucoup, merci beaucoup. Kulci imsefliden-nneɣ, d medden nna ɣ-itsuivan dima, d medden nna iteqqen s lḥelqa n Awal d unaẓur. Merci beaucoup. Imsefliden-nneɣ ass-a lḥelqa, donc tina lḥelqa tga ouvert, wenna ira d-isiwel, iɣ ira d-isiwel, bien sûr, s 00 33 7 68 41 038, 00 33 7 68 41 038, tella limkaniya, bien sûr, awd g WhatsApp, bien sûr, Noura, Fati, Ḥusin Imaziɣen, Ḥmed Ɛlaxir, Zuhur Lmenṣur, Ḥasan Muzun, kull wenna dina iḥaṭren, Muḥemmed, Ḥasan Amlal, Kader. Lḥusin Ɛezzawi, kullu winna d-iḥaḍren nmenna isem-nnes isurf-i neɣ isameḥ-i, partajawat, tinvitam les amis-nnun bac ad d-nas s lḥelqa. Ṣṣaraḥa, lḥelqa da riɣ a tt ktinun, tin imsefliden-nneɣ, lḥelqa da, u maci nekk ad rad aṭer lḥelqa da, walakin kunnmi ad rad s wawal-nnun s lbernamaj, swa g WhatsApp neɣ deg numéro téléphone i medden yellan, bien sûr, i Fransa. Riɣ ad tɛemrem lḥelqa s lintiqadat-nnun, s ma tukzem, s umɛiwan-nnun, bien sûr, i lbernamaj. Tanemmirt-nnun tikkelt yaḍnin, qqimet deg-neɣ imsefliden ɛezzanin. Imsefliden-nneɣ, ur ken-neǧǧa ad teqqlem bezzaf, qa nsiwel i Ḥmed ɛla xir, a ken-id-sseksiɣ tikkelt yaḍnin, lḥelqa da tga meftuḥa, winna ra d-iɣer g tilifun, bien sûr, 00 33 7 68 41 0831, 00 33 7 68 41 0831. Wanna iran ad d-iɣer, ad d-yini yukez neɣ ad d-ifk ṛṛay-nnes xef lbernamaj. Merḥba yes-wen kulluken, bien sûr, g lbernamaj n Awal d unaẓur. Nni d-sseksiɣ imeddukkal tikkelt yaḍnin, d lḥelqa tameggarut g lmusim-ddeɣ. Men beɛd lbernamaj qa ad ireyyeḥ kraḍ ssimanat, ɛad bac ad diɣ nuɣul diɣ ad diɣ nɣer i imeddukkal-nneɣ, neɣ d inaẓuren-nneɣ n usammer, neɣ d inaẓuren n Lmerruk, neɣ d Lmeɣrib, kulci. Ɛawnat-aɣ cwiya ɣir s upartaja, tfabur ad iga, bien sûr, ɣir klika partager, neɣ d invite des amis, tɣert imeddukkal-nnek ad iẓren lḥelqa deg-neɣ. Bien sûr, ad nessewjed i yiwen bnadem nna ixeddmen g tuffra, ṣṣaraḥa, nna ixeddmen i tmazirt, illa g l'Europe, ar ixeddem s tmazirt, neɣ d ar iswingim i tmazirt, nna yeggudin bezzaf n medden nna ixeddmen i tmazirt s tuffra. Medden da ixeṣṣ ad ten-nɛawen, ɣir meɛnawiyan, bien sûr, ad ten-nɛawen. Imsefliden-nneɣ, ur ken-neǧǧa bezzaf ad teqqlem, qa ad siwleɣ, bien sûr, i ɛla xir, bac ad d-yini yili ad aɣ-yini ma d-isker g tmazirt, acku yellan dak, bien sûr, g tmazirt, ma d-isker d ma tgul Faṭima, nna dig-neɣ akk iqqimen, bien sûr, nna dig iqqimen awd nekkin. Numéro n lmuckil n le fauteuil roulant, ad neddu s Ḥmed ɛla xir, ad as-nini allô, Ḥmed ɛla xir. Dartni swingimeɣ, bien sûr, i imeddukkal kullu ad d-ɣrin ass-ddeɣ. Ansfil Ḥmed ɛla xir. Allô. Allô, Ḥmed. Allô, Ḥmed. Allô. Allô, da yi-tesflidt? Dak tselleɣ a Si Najib. Tlit g lmubacir n Awal d unaẓur. بارك الله فيك. Voilà, ka ǧǧeɣ ad tsiwelt i wegdud neɣ d medden nna dig-neɣ ḥaḍren dɣi. Ayyih, wa ken-ntcekkar bezzaf f lbernamaj n ṛṛadyu. Muhim, afad ṣṣawt n kulci, ma d akk itteggan lxir i tmazirt d winna nqulu. Lmuhim, tessent ljemɛiyya nneɣ, nna mi s-nna tr'as, ini cḥal aya, yani, kan 10 snin aya. Donc, c'est l'association, c'est un pied-à-terre au Maroc. Maɣ lli as-giɣ un pied-à-terre au Maroc, acku, meɛna, c'est une expression française qui dit, ik-teddit s tin ɣir neɣ d Lmeɣrib, tilla ma ik-tnessat, tilla ma ik-teqqimat. Donc, c'est une association de solidarité internationale. C'est pour mener des actions socio-culturelles et éducatives entre le Maroc et la France. Lmuhim, le projet n useggas-ad, ncallah, nebda dik-s s tmazirt, neddu nekka kan lejbal, nekka kan rawḍ laṭfal, nawi icirran, nawi-yasen i imeẓẓan bezzaf n leḥwayej, bezzaf n ladawat lmadrasiya d winna. Lmuhim, aliɣ s wanna, pour finir la journée, nuli s Aɣbalu n Kerdus, sudda ɣer lejbal. Iwa, lmuhim, afeɣ-n yat terbat tigellint, 14 ans, tella g yan fauteuil roulant, yan fauteuil pour bébé, ça fait 14 ans tigellint. Yeqqim dig lḥal. Oui, c'est la poussette, oui. Voilà, j'ai fait appel aux dons, aux gens, mais lḥemdullah, ayen-nneɣ la poussette, a tt-nesɣa-tt. Ass-a, ncallah, qa ad as-tt-nawi. Tura as-tt-nawi pour lui faire la surprise. Oui, qbel ad, acku tedfeɛt-id awal, nsuṭa bezzaf n leḥwayej. Acku ṣṣaraḥa, ana giɣ lmenṣur-nneɣ nekkin g Facebook, tfaɛlen bezzaf n medden, tfaɛlen g tteswira n tcirrit-nneɣ. Ṣṣaraḥa, teqqim akk g medden kulci. Llan medden, qa ad iniɣ ismawen, bien sûr, ggudin bezzaf n ismawen, u s ddaraja n ur ɣiɣ nekkin ad rreɣ les messages, kulci akk medden ay d-yuznen les messages, deg llan medden, bezzaf n Imeɣribiyen, bezzaf n Ifransisen, bezzaf n les Algériens, bac ad tizad la solidarité, u ɣur-s telli la frontière. Bezzaf n medden tfaɛlen g tcirrit-nneɣ, g Fatima. Bezzaf les propositions ttufkant-id, ma d ixeṣṣan, nekk da ttiniɣ, nekk ma d ixeṣṣan, ixeṣṣa-yaɣ ad neg afus g ufus, nḥawel ɣir ad nejmeɛ ingrat-nneɣ, kraḍ medden, rebɛa medden, ku ixeddem deg lǧihat-nnes, bac ad naf ad nefk les besoins. Meqqar d, bien sûr, mačči le rôle-nneɣ ayenna, walakin nekkni, le rôle-nneɣ iga-t ad nessefreḥ medden, ad nessefreḥ yiwet tcirrit am ta-nneɣ. Awa, Fatima, ما هو إلا c'est une arbre qui cache la forêt. Ggudint ayt Fatima, wanna ireẓmen dɣi ɣir lbab n taddart-nnes, qqnen yaf rebɛa n ayt Fatimat. Lmuhim, Fatima, ack-a, ncallah, qa ad tili fell-as le fauteuil roulant, walakin ما وراء ذلك. Tu vois, Si Najib, Fatima qa tixeṣṣ tterwiḍ, qa tixeṣṣ, walakin ack-a qa jemɛeɣ les parents, ncallah, jemɛeɣ lwalid-nnes, lwalida-nnes. Acku nitni ad ur d-win acḥal ay d-akk la chaîne solidaire, ay d-akk nna yeẓrun dinna. Ack-a qa ad as-nsawel. Ncallah, fad ad nefk la suite. Là, c'est pas, mačči ɣir le fauteuil roulant buḥdu-t ad ifukku ticirrit-nneɣ, wanna, lmacakil. Illa lmuckil n tterwiḍ, illa lmuckil n wanna, lianna l'handicap n ɣur-s illan, c'est un handicap moteur. Il y a un handicap, il y a une déficience. Ḥmed, igi tessureft, nna-s yiwet l'appel, kan nuɣal s wawal-nneɣ. Waxa. Allô? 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 Oui, allô? Igi tessureft, tekkes live, ṣaḥa. Tebbi l'appel, uɣaleɣ s wawal-nneɣ, Ba Ḥmed. Iyeh. Wa, tebbi l'appel. Illa ṣṣdeɛ bezzaf, nniɣ-ak, nniɣ-ak ur ssineɣ medden issnen akk ma d-igna, suref-i Ḥmed, ad nɛawed nasi l'appel pour la deuxième fois. Allô? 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 Donc, Ḥmed, wid nna d-iqqaren beɛda g tilifun dak, ɣir ḥawel ad teqqent live, tḥawel ad teffeɣ seg udɣar-nni illa ṣṣdeɛ, bac ad naf ad aɣ-d-iggul wawal-nni clair, nesfeld-ak, tesfeld daɣ kiyyin. Donc, Ḥmed, nenna azekka qa nggul fauteuil roulant ticirrit, ncallah, Fatima. Fatima, bien sûr, wanna ur tt-issin, qa tili deg tteswira, bien sûr, qa tbayen g l'écran. Ṣṣaraḥa, yiwet tcirrit nna yeqqimen g bezzaf n medden, teqqim deg bezzaf awd nekkin, bac ad teqqim g la poussette 14 ans, tteswira, bien sûr, tettbayen dak g l'écran. Ad teqqim 14 ans g la poussette, n icirran meẓẓan, ilin iṭarn, zeɛma, Zeɛma yiwen ssu'al, a Ba Ḥmed. Is ur telli l'humanité g Lmeɣrib? Hat l'humanité hat tella, walakin aya, hat ur nenni ad nesker lxedmet n wizarat ṣṣiḥḥa, ma d lxedmet n wanna, c'est inimaginable ad yili wida g tmazirt. Ass-a da nsawal xef le droit de l'enfant, c'est quoi le droit de l'enfant ? Le droit de l'enfant, il devrait pas être ad yettsira ṣṣebbaṭ, bezzaf n lmacakil. Moi, j'étais vraiment déçu. As-taniɣ lmacakil. Icar, nniɣ-ak awd, asnat, tu vois, si Najib. Snat, j'ai vu des petits-enfants. C'est les enfants des rues. Ad ten-nini s lmeɛqul, ad ten-nini ouvertement, il faut appeler un chat un chat, icerran n zzenqet. Oui, ṣṣaraḥa, ad sɛiɣ l'appel, smeḥ-iyi ɛla xir, ad sɛiɣ l'appel pour la dernière fois. Allô ? Allô ? Oui. Allô, Najib ? Oui, allô, dak seflideɣ dak. Ma din illan? Oh là là. Da tebbi tilifun, da iqqar, menbeɛd tebbi tilifun, lmuckil. Hat lɛaraqil. Oui. Ṣaḥ, mi dax tesflid, mi tlid dak lmubacir. Suggur kan uḍar n illa réseau, tɛawed tesɣerd, nra, bien sûr, les appels n medden kulci, nna sfliden dak nra les appels ad tkecment. Wa nmuɣel kan useqsi, bien sûr, ɛla xir, neɣd winna yukzen kan lbernamaj, neɣd Faṭima, winna d-iɛawen Faṭima, neɣd Cirin Bumal, merḥba s les appels n kulci, walakin yemken ṣṣaraḥa ad yessker lmacakil, la nekkin, la wanna i d-isawalen dak, Ḥmed ɛla xir. Donc, Ḥmed ɛla xir, ma nenna, nenna llant bezzaf lmacakil n l'enfance, ṭṭufula. Oui. Ṭṭufula fi Lmeɣrib da tettɛana bezzaf, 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 bezzaf. Acku icirran imeẓẓan da tqimar sawalen xef ḥuquq ṭṭifl. Ḥuquq ṭṭifl, icirran n 12 ɛam ur ixeṣṣ ad yettsira ṣṣebbaṭ, ur ixeṣṣ ad yeqqim giṭar yiwet lweqt, li'anna zriɣ l'aṭfal ktin ɣir muɛerraḍin li bezzaf n leḥwayej, comme la pédophilie, comme les attouchements sexuels, bezzaf n leḥwayej. Lmuhim, je me demande où il est la protection de l'enfance. Franchement, voilà. Mani l'État, mani l'État g lmewḍuɛ-nni kulci. Awa, mani l'État, Allah yehdik. Lmuhim, da ntegga ayen ɣ-yaɣun ṣafi, nxeddem imki da nteddu ṣafi. C'est comme si da tegga une goutte d'eau dans l'océan, voilà. Oui, walakin Ḥmed ɛla xir, ṣṣaraḥa, nekk akk medden nna ra d-iɛawen, bezzaf n medden ra d-iɛawen, walakin is da tḥessas i sent tikkal, iza tessiyat lxedmet n kan yiwen yaḍnin. Moi, da teqqimeɣ ɣir ɣad bissaɣ ad iniɣ ṣafi, mais j'en ai marre. Walakin c'est plus fort que moi, c'est mon métier. Je suis éducateur spécialisé aussi, si Najib. Ass-a ddiɣ, da tḥessaɣ, je suis pas en vacances et le travail continue. Xedmet-inu wa dayen, tu vois. Ah, bien sûr, acku ana k-zriɣ, bien sûr, ana tlis g Lmeɣrib, dak ur tis Lmeɣrib en vacances, tis lxedmet. Walakin, voilà. Tilifun diɣ, la même appel, diɣ nasi l'appel, diɣ, ok. Waxa. Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Oui, allô, dak seflideɣ. Allô ? Oui, allô, dak seflideɣ, ma din illan? Allô ? Oui, c'est la dernière fois qad sɛiɣ l'appel-nnek, ssuref-iyi kiyan. La dernière fois qad sɛiɣ l'appel-nnek. Ṣṣaraḥa, ur fhimeɣ, a Ba Ḥmed. Nniɣ-ak, lmuhim, acki ncallah ad teqqan s wanna. Ass-a da ɣur-ɣ diɣ, tella ɣur-i diɣ yiwet lxedmet yaḍnin. Wa, aṭas-nneɣ, wanna, d yiwet, d une petite association, kti ɣir afad asen-diɣ awiɣ kan i tettunit, kan tkurin, kan winna. Ar tcekkareɣ bezzaf, je profite de l'occasion, afad ad tcekkareɣ wanna Jamal Derwic, de Paris. Derwic, oui. Tiḥaḍer nɣul g ssehra lliɣ. Oui, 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 oui. Taḥiya i Jamal Derwic, bien sûr. Voilà, da yesflid dak. U da yesflid, ar ssutra g winna yellan deg-neɣ g live, dak ad as-yini at nella g lmubacir, dak ad iɣer. Acu ssineɣ i Jamal Derwic, nekk ad d-iqqaren dak, Allah, mi ssineɣ, inna li ɣur lmuckil le doute, ur ssineɣ. Lmuhim, Jamal, il a financièrement, at yuzen dayna lkulya tqaṭṭam zɣ ass n letnin. Ṣafi, ttaṣleɣ d winna ljemɛiyat, lmuhim, d asen-ttawiɣ. Voilà, d asen-diɣ nferreq ayen lkas-nni, ṣafi. Voilà, nniɣ-ak, Yan le projet, in ca Llah, le prochain projet, ad nniɣ kiyad, sliɣ Paris, tsell i ljemɛiyya lli n Marie-Lise, nna ɣa yessutren pour le projet de l'ambulance. L'ambulance, oui. Voilà, de l'ambulance s tmazirt, in ca Llah. Illa diɣ yan le projet diɣ, huwa ay daɣ icirran akk les enfants des rues, daɣ nekk nniɣ daɣ ixeṣṣ ad ten-nawi ɣawd nitni, parce que j'ai contacté la mairie, d medden akk lmes'ulin dinna, ils sont d'accord avec moi. Fa ad nawi awd nekni icirran daɣ n da, ad ddun awd nitni ad annayn ma d-ittejrun g tmizar n Urupa. Tu vois ? Ouais, ouais. Acku da s-ttawiɣ win-nsen awd nitni. Moi, j'ai déjà fait ce qu'on appelle des séjours de rupture. Ouais. Lmuhim, ayen icirran nna iweɛren din, da ten-ttawiɣ s dar, ten-ssexdameɣ da deg yigran, ar ssekren kan, ar xeddmen usafi, ar teddun sɣur les habitants, ar ssekren mamek ttɛicen awd icirran da. Ukan riɣ ad awiɣ awd wid, ad ddun s aẓyin awd nitni ad annayn. Voilà. Ɣir txeṣṣ-ayi dɣi kan ljemɛiyya nna qui veut travailler sérieusement dinna, awd nitni. Afad ad tbeddel g icirran, dɣa ad ten-nawi s dinna. Ṣṣaraḥa, nekkin hna ad ḥeyzeɣ s awd yiwet ljemɛiyya wala awd yiwet, walakin nekkin ljemɛiyya nekk xeddmeɣ dik pour l'instant, tga-tt ljemɛiyya n Afraḥ n Mzawru, s rriasa, bien sûr, n Ḥasan Muzun, itessnem medden ara d-ixdem, itessnem medden, lmuhim, nekk ttmeɛmileɣ nekkin, personnellement, pour l'instant. Ttmeɛmileɣ Afraḥ n Amzawru. Ana awd ass-a, awd ass ddeɣ tadeggat, ddeɣ jemɛeɣ di-s dderray, meɛna yeḥlan, meɛna ixeddem mezyan. Am swanna Ḥusayn Fettaḥ, lli ixeddmen g ttaɛlim, Ɛebderreḥman Ṣṣadiqi, wanna g Ḥellul. Awd netta meɛna vraiment qui va m'accompagner demain même pour déposer le fauteuil, pour livrer le fauteuil roulant à Fatima. Lmuhim, llan medden usafi, on est ouvert à toutes les propositions. Kra n wanna i d-isawlen, lmuhim, wanna i d-ittaṣlen, je suis prêt de travailler avec lui, hein. Nekkni lmuhim, nekk ur ɣur-i telli yat lmenṭaqa muɛeyyana, da deg-s xeddmeɣ. Nekk ass kan g yidɣar-an Ayt Zawit Ccix, dduɣ g yidɣar-an Ayt Aẓar. Allô ? Allô ? Oui, allô. Allô, da yi-tesflid? Allô ? Allô ? Oui, allô, allô. Da iga lmuckil. Ur ssineɣ ma d-iga lmuckil, ṣṣaraḥa, ssiyed-a d-iqqaren dak, je pense, illa g l'écoute, illa g direct. Soit tilifun-nnek i yella lmuckil, neɣ d ṣṣda-nni yellan tama-nnek ad ur k-iǧǧin ad tesfeld, ṣṣaraḥa. J'espère que yaḍnin yimsefliden-nneɣ ad d-iɣer bac ad njerreb ad nsugger, is tilifun-nnem ad ur ixdim, is tilifun n ssiyed-a ad iqqen ad ur ixdim. Ṣṣaraḥa, awwel merra di tejra tad. Ba Ḥmed, is tɣis ad aɣ-tɛawed cwiya xef ma teskert yaḍnin, xef les démarches yaḍnin teskert, tis en vacances, bien sûr, tis lxedmet. Dɣi, nniɣ-ak lmuhim, nekkin zedɣeɣ dɣi, je suis au centre-ville de Tinɣir, yak, centre-ville i zedɣeɣ. Exprès acku da teffɣeɣ dɣi kuggiḍ. Ad jemɛeɣ-d icirran imeẓẓan, ayt ssiraj, ayt silisyun, ayt maḥya, ayt l'alcool. Tfehmeḍ? Dik njemɛu, da ttḥawaleɣ ad les approcher, les écouter. Illa tili kan l'échange gar-atneɣ d winna, da nettqima, on partage des repas ensemble, tama n Ayt Bahir. Tfehmeḍ? Oui. Ah, c'est des enfants qui ont besoin de parler, tu vois. Acku icirran da tḥessan is ur ten-teḥqirt, is ur lli kan listihza, da k-rezzem lqulub-nsen, da k-sawalen msakin. C'est des victimes, c'est des victimes. Lmuhim, trita tessir. Bon, de toute façon, awd ass-a da tsellat yiwen icirri, ma ɣ-d-wanna, ass-a da k-isawal, da s-tsellat, voilà, c'est beaucoup pour lui, hein. Oui, c'est vrai. C'est vrai. Ra ksiɣ ɣir imsefliden-nneɣ, a Ba Ḥmed, win ira ad d-iɣer, ok, nasi l'appel. Allô ? Allô ? Allô ? ألو، السلام عليكم. السلام. ألو، السلام عليكم. Da itesseflid, da itesseflid. Wa si Najib. ألو، با حسن، da itesseflid. Wa si Najib, bixir, da itesseflid, nekkini thennaɣ. Nekk da k-seflideɣ mezyan, ça va, thennaɣ. Kulci mezyan, l'umur bixir. الله يبارك فيك. Ḥasan Muzun, رئيس جمعية إفرح ن Mzawru. Ɛla xir, da aɣ-tesseflid? Da k-ttsella. Tellid g live, ma? Oui, nella g live, bien sûr, nella g live. Sidi, waxxa, ma d ɣur-k llan, ma d ɣur-k. نعم؟ Ma d ɣur-k llan, ma testaḍfed. Giɣ-t ɣir لقاء مفتوح, illa ɣur-neɣ Ḥmed Ɛla Xir, فاعل جمعوي, u d netta d رئيس الجمعية. Si Ḥmed Ɛla Xir. A sidi, mtcerrfin, bla slam, si Ḥmed Ɛla Xir. Si Ḥmed, mtcerrfin, si Ḥmed Ɛla Xir. Ad tesleɣ ṣṣut Ɛla Xir, Ɛla Xir. Oui. Is d-illa dadda? Oui, illa g tmazirt, illa dak. Illa g tmazirt. Oui, iwa, ini-as i Si Ḥmed Ɛla Xir, mtcerrfin, kulci medden akk n Wawal d Unaẓur, lḥemdullah, netmenna ad akk jin, yeɛni, ad akk jin yiwen, tinit-as i Si Ḥmed Ɛla Xir, madam annahu iga un homme associatif, zayd ar guddam. Hada l'appel yatnin. Diɣ la même appel, nnas l'appel. Allô? Allô, Najib. Oui, allô. Msa lxir. Msa lxir, ma dina illan? Jamal Naṣiḥi, Ḥellul City. Jamal Naṣiḥi, Ḥellul City, seg ṣṣbaḥ i da bac ad asiɣ l'appel nekk, lmacakil. Iwa, ttɛeqqid ma tga dima, tessenda tagira kik texṣi, tektar ad ini xu da Si Najib. Oui, a sidi, deg-neɣ Ɛla Xir, Ḥmed Ɛla Xir. Da k-isseflid. Ayyih. Da k-isseflid. Ayyih. Baɛd sina, Si Ḥmed Ɛla Xir, تبارك الله عليك, xef lmejhud nna akk teskart. Ina kan tga da Si Najib, تبارك الله عليك, xef lbarnamaj nna teskart iḥlan, ismejmaɛen udmawen. Tanemmirt-nnek. Zayd ad tg lhemm-nni, yeddem sabat, ncallah, wanna yeskan kan yeskat fi sabil llah, druk u ṭṭmeɛ u ṭaɛa u d-yiwen. Ay, tanemmirt-nnek, Iyan. Akka, ay da yettzayad deg lmejhudat, ar ttamen awd medden, ar ttɛawan s winna yufan. Tanemmirt. Si Ḥmed Ɛla Xir. Ana Ḥmed ad k-isseflid. Da yettsella Si Ḥmed, تبارك الله, yiwet yesserweḥ tmazirt, mi yesserɣa, mi ma tga. Mi s-akk tella f lxir. Irɣa lḥal. Irɣa lḥal. Irɣa lḥal. Iwa, lḥemdullah. Iwa, lḥemdullah, irɣa lḥal. Ad yaf bnadem ad yeddu, ikemmel i lajer. Dima, tcrit Faṭima teqqim ad igenɣa, akk ad yeffeɣ, u nettat, Rebbi ad ken-iǧǧazan. Tanemmirt-nnek, Iyan. Swa wanna yeskan lmejhud min qrib, junud lxafa, wanna yefkan s ufus-nnes, wanna t-yessefrḥen, Rebbi ad iǧǧazan. Ama d hadi bnadem. Tanemmirt-nnek. Duna lmejhudat ad netqeddar, yeɛni, كأسرة وفاعلة جمعوية, yeɛni, gma, ad netqeddar ayen lmejhudat, nessen ad tesken, nessen lmejhud, nessen medden, nexdem deg wul-nneɣ. Zayd azgen-nneɣ, nin d Rebbi ad ken-iɛawen ad ɣef ur nestewwar. Tanemmirt-nnek, Iyan, Ba Jamal. Tanemmirt-nnek, Iyan. Yeɛni, ad ken-iɛawen Mulana, تبارك الله عليكم. Merci. Merci, mi da nsawal Ɛla Xir xef les appels nna iteddun dak, ṣṣaraḥa, ay da beɛda tafas imaḥen, yiwen lǧehd, beɛda dak iki imaḥ lkuraj. Yak a Ḥmed? Ya, lkuraj dima ixeṣṣa, a weddi, llan bezzaf n medden, waxxa ira wala medden kra ad iɛawen d winna, walakin llan diɣ di twaja. Tedda-d l'appel yatnin. Qui rencontre des obstacles. Llant les appels, efk Rebbi les appels, sṭ ɣir ṣber. Allô? Allô? Allô, Najib. Allô, oui. Ma dina illan? Ay, tedda l'appel. Tedda l'appel. Ḥmed, qad k-tṣebreḍ ṣṣeḍ, acku qad ad gidint les appels. Rẓem i lhemm. Akka ǧǧat siwel, ad k-fkeɣ lweqt-nnek, bien sûr, walakin les appels. Nexdem, nexdem. Bon, akid nni yesseksay dak mi nbedda dak, ad as-skreɣ nekkin dak nnuqaḍ dak, les points de repère, walakin akid nni yesseksay dak. Akid, nniɣ-ak, nekkin dak ma d, acku da teqqimeɣ ɣer wawal xef lɛamal ljemɛawi, matalan, g tmazirt. Lmuhim, ayenna trumarkiɣ, ku yiwen da ixeddem xes netta. Fhemt? Oui. Ukan nekki, matalan, proposaɣ-asen, matalan, ma ɣad ur tiri am winna illan din dɣi, matalan, ɣur, maci la ville, l'Europe. Da tili yiwet, la tili manzil ljemɛiyat, la maison des associations. Oui. Da akk tejmuɛ kulci, yiwet taddart, ad bnun yiwet taddart u ṣafi, am mi tent-id lemxzen ibna-yasen, yiwet taddart, ṣafi, jemɛen dik-s akk ljemɛiyat. La maison des associations, Ḥmed qqaren-as l'appel, obligé. Allô, Ḥasan, tikkelt yaḍnin. Wa salam ɛlikum. Salam, tikkelt yaḍnin. Wa. Merḥba sidi. Nina ad as-nsuṭ ɛla xir, inna-s akk la ikmuzun Ḥasan. Ixeddem akka f lejmiɛt n iferraḥ n Zewrun. Oui. Dak fehmeɣ lmessage n Si Ḥmed dak tizi-ttaɛa fi, yeɛni, les vacances, walakin illa en même temps fi iṭar kan ɛamal jemɛawi. Oui, bien sûr. Ɣir ma ad as-iniɣ i Si Ḥmed, yeɛni, bḥukm ttajriba n lmenṭaqa, illa lferq ma bin taddart, illa, inna-s i Si Ḥmed, zayd lguddam, texdem, tessent ixef-nnek, ad ur tfellaq, mi da teqqim ad iselli bezzaf nunna, ad ur ad isker walu, tfehmeḍ? Netta ad ur ittsella mezyan, isar deg lɛamal-nnes, ala, ɛni ɣir netta, mi kan. Ɛla xir. Da d l'appel yaḍnin, nsebbi Si Ḥasan l'appel-nnes. Allô? Yak. Najib l'artiste. Ḥanafi. Surprise, surprise. Surprise, oui. Tanemmirt-nwen, ayt tmazirt. Ur illi ma qatli seg lmubacir, lbernamaj n Awal d Unaẓur. Ya, merci bien. Donc, netcekkar, tebbeɛ lbernamaj, la ma depuis l'arrivée de l'invitation, et donc, tebbeɛ, j'ai entendu tout ce que Ahmed a fait. Ḥmed ad k-yesseflid beɛda, bien sûr. Je le félicite. Ad k-yesseflid Ḥmed. Oui, je suis, ssneɣ, ssneɣ. Oui. Donc, netcekkar bezzaf. Parce que yexdem. Oui, bien sûr. Wala ma ixeṣṣ ad ak-yini ass-agi yexdem, beɛda ass-agi yexdem, ass-agi d lxedmt. Oui. Da s-ttaɣ ɣef uzartin zewleɣ imi lxedmt, ɛidem. Ṣḥa Ḥmed, billah. Lakin la. Adda ira di ddi kiber, da ldaxel, netta ixeṣṣ ad iɣer, tfayda war, tfayda war, yaqul, wallah, عندك تصفى تقول هذه الخدمة. على كل حال، iḥla Ḥmed, iḥla, c'est quelqu'un d'actif, c'est quelqu'un qui travaille, il est un militant depuis son existence, à vrai dire. Moi, je me rappelle l'enfance, comment il a grandi, et c'était un exemplaire à mes yeux. Yeḥya Rebbi, lḥemdullah, da nettṣadaf, da nettxeṣṣem, da nettmarara awal-nni, tfuten. Iteddu s rdat, netta s aginna lḥaǧt ad tt-isker. Oui. Ḥmed ɛla xir, s aginna awal, asinna. Tmedna da ixeṣṣan deg tmazirt. Voilà, exactement. Et le geste formidable. Oui. Zeɛma, ça touche presque la majorité n ḍḍuyuf n lbernamaj, Si Najib. Et c'est le geste d'un, il en a fait déjà des gestes. Je suis au courant de l'activité de l'association Pied à Terre au Maroc auprès de l'association qui n'est pas déclarée comme association, mi s-tga ɛurfiya, yeɛni mi ttinin lɛurf ka igan déclaré auprès des autorités, illa wenni igan ɛurf-nni, wa lwalid anu, teɣzi leɛmer-nnes, ttinin kulci ma d akk isfliden, wenni mi temmut ad as-tt-yerḥem Mulana. Ḥmed, il est venu déjà, il a fait un grand geste. Acku tella ɣur-neɣ nettat, bnadem ass-agi d ɣur-s yedda kan unebzi, da yettduhdu, wanna ma d-as-yettqadar min bɛid, ddan ad ɛezzam min bɛid, tessent les déplacements pour yiwet tmeṭṭut taxatart ddan, matalan, zi lḥar, tiri tɛezza, neɣ le trajet, tessent les transports, y a tout qui se permet pas. Alors, ayen ma d-yettgga texṣa-t l'énergie, ṭṭaqa, ma d-yettggan, ass-agi texwa tɛebbuḍt, ya ur illi ifekkar, tutmin dɣi ṭṭɛam. Yeɛni, da ttilint leɛzat, mi netta tt-yettqaban. Ḥmed, da netteddu, même ma dɣi, il l'a pas dit, il l'a fait, mais moi je suis là, et je m'excuse à Ahmed de l'annoncer, il a fait un autre geste au sein de l'association. Ah, c'est quelqu'un d'actif. C'est quelqu'un qui travaille beaucoup. Ouais. L'idée-nni kinna, isul ad iddu matalan il sort exprès ad itteffeɣ à la rue, ad fréquenter les enfants de la rue, comme il le dit. C'est vrai. Et le projet-nni, isawel ɣur-s déjà, useggas aya, inna-k, moi, ce que je cherche, ad d-awiɣ, inna-k, les enfants nni dans le besoin, nekkin d'autres, ils vont être hébergés auprès des familles, il a déjà pris la décision, autorisation de la mairie, kulci. Et d'ailleurs, si Najib, awal uṣafi. Oui, oui. Mais c'est vrai, c'est vrai. Lḥaǧa nni netta, c'est les épreuves, c'est la qualité, il va le faire, il va le faire, il va y arriver. Illa ɣur-s netta un truc qu'on appelle, comme les ex-militaires ad d-yinin, c'est le patras, l'ordre préparatoire. Ouais. C'est la réponse à quatre questions avant chaque déplacement. Ma tent-igan. Riɣ ad dduɣ s lḥaǧt-in daɣ, ma tura riɣ ad dars dduɣ, mi tegga ad dars dduɣ, ma taluqt riɣ ad dars dduɣ. D ɛlac allig riɣ ad dars dduɣ ad ittegga hada. Ouais. Uḥmed, les questions daɣ ad tent-itpoza qbel ad isker. Awdi, kan ay ḥaraka, la بالنسبة l'association, la vie quotidienne. C'est quelqu'un qui a un grand cœur, très chaleureux. Iwa, teqqim ɣir ar isflid dɣi, ur d ak ǧawab ad as-selleɣ ma d-nekkini. Wa dak isflid, bien sûr, ɣir xef ttadxul, xef lweqt n lbernamaj, Ḥanafi. Xef lweqt n lbernamaj. Tanemmirt-nnek kigan xef l'appel-nnek, bien sûr, qad ak ijaweb kulci winna am iqeyyed beɛd, am isker les notes, qad ak ijaweb kulci. La, la, t'inquiète, il est en train de noter. Ok. Il est en train de noter. Ok. Il n'a pas besoin d'un stylo. Ok, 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 tanemmirt-nnek Ḥanafi. Tanemmirt-nnek. Allez, merci a Najib, ad ken-ǧǧeɣ ad tessiwlem, tekksem taɣufi, tessewsɛem ɣur-neɣ lɛilm. Tanemmirt-nnek. Tanemmirt-nnek, u teg ameggaru, u teg l'appel ameggaru, teg lbernamaj, qqim dima tsuiva lbernamaj n Awal d Unaẓur. Merci beaucoup. Allez, tanemmirt-nnek. Ḥmed, qbel ad kemmleɣ awal i Ingrid-ik, riɣ ad azneɣ yiwet tebrat i yiwen g yimsefliden, bien sûr, yellan da, yiwen, ira dinna les virus, Kamal Jabiri. Kamal Jabiri, amek iyin, as ur t-niri g lbernamaj, wala as-ngi ddreɛ bac ad iddu ad isel i lbernamaj, neɣ d ad akk iḥiṭer dig-nneɣ. Ayen-nneɣ lɛunṣuriya-nneɣ, tnezri-ten, d swan medden gis n teḥwaǧ yaḍnin. Kamal Jabiri, ddu iberdan-nnek, ddu ffeɣ, tura k-nniɣ ddu bac ad tessfeld, neɣ ddu kcem s lbernamaj, ddu iberdan-nnek. Kamal Jabiri, bien sûr, igi tsurf, seqqa-k bloquer lweqt ddeɣ. Acku lqaḍiya-nneɣ n isuqayen, lqaḍiya-nneɣ n wanna tezri cḥal men ɛam ddeɣ. Ddu seg-ur kan, ad nak bloquer, s ak-nniɣ awal. Ma d-inna, ma d-inna. Lmuhim, illa g les commentaires, deg kas, illa g les commentaires. Ddu seg-ur kan uḍar yaḍnin, nekkni at nga medden nna yettɛawan, medden ira ad iɛawen medden yaḍnin, ad k-iɛawen Rebbi, mi isem-nnes da Kamal Jabiri, tthella g ixef-nnek, as-qa k-bloquer, u sa yettɛawad ad yettazen l'invitation. Ma d ak-inna? Bon, illa g les commentaires, ad ẓren medden, as winna ad isni medden signaler-t bac ad as-yeǧǧ le compte. Mais bon, nekk ad t-bloquer, beɛda ɣur-i nekkin. Acku inna winna tura ixeṣṣ g lbernamaj, ṣṣaraḥa. Ad nkemmel awal-nneɣ, ḍrif. Ad nkemmel awal-nneɣ. Min nebda, Sidi Ɛebd Ḥmed? Ewa, lmuhim, atan nni diɣ ma tdiɣ inna Ḥemmu Ḥanafi. Oui, Ḥemmu Ḥanafi, bien sûr, yefka-yi-d bezzaf n iseqsiten. Nniɣ-ak lmilitaire inna. Oui, bien sûr. Nniɣ-ak, lmuhim, netta isawel-d xef yiwet n leḥwayeǧ, lmuhim, ad tent-ssneɣ, nekk ur akk riɣ ad tent-burdeɣ. Tfehmeḍ? Hati bdat nti dat war tcekkareɣ bezzaf. Voilà. Acku nekkin ass-agi, meɛna, winna, les aides, les familles, winna, llant leḥwayeǧ da tent-yessker bnadem, meɛna, tenna akk, lmuhim, da teqriba ur d-kas-agi, meɛna, ɛawneɣ une famille, winna, u da tira akk ad tsiwel xef winna, tfehmeḍ? Non, ḥla yessenti kan ad tsawal xef winna leḥwayeǧ-nneɣ, bac ad medden yaḍnin ad encouragen, bac ad tḥawel ad tesker am winna teskert. Lmuhim, llant bezzaf n leḥwayeǧ nna ira ad ittusker g tmazirt. Yemken dɣa k-nniɣ, amek dɣa ku yiwen, acku commence à perdre, tessent les coutumes, tessent leḥwayeǧ, matalan, ad tesqibt yiwen, ad tannayt ɣir ǧǧar-nnek, matalan, ɣur-s kan lmacakil d winna, tiḥilt ad tɛawed tesqibt, teqqim ad ticayṭ ak daw ṭṭɛam, tesqibt i waǧǧar-nnek, ur tent-tessin tekta-tent. Oui. Ma ur ssineɣ akk is ad isul winna, ma isul. Wallah. Wallah, bien sûr, sul teqqneɣ s les appels yaḍnin, sul teqqneɣ s medden yaḍnin ad d-ɣrin. Nniɣ-ak, llan ɣur-neɣ bezzaf les fauteuils roulants. Lmuhim, ad asen-nesker afad ad nḥawel ad tent-id-nessiweḍ. Oui, llan bezzaf, bien sûr, llan bezzaf n ssiyasiyin, d unna ɣur-i llan diɣ ɛawed nekkin. Ṣṣaraḥa, ifk Rebbi lxir. Ifk Rebbi lxir les fauteuils roulants. Ṣṣaraḥa, medden ɣir nna yi-d-kuntaktan nekkin, dak llan ɣur-i tmanya les fauteuils roulants. Nniɣ-ak a weddi a Si Najib. Lmuhim, ad ḥawleɣ ad skreɣ aseggas daɣ, in ca Llah, ad ḥawleɣ ad seksuɣ nekk d ayt Namiri. Ayt tmazirt, meɛna nnan iddan s lmenṭaqa i deg nna lliɣ. Dami ɣur lmacakil n tewriqin, lmacakil n, meɛna n logement, lmacakil d winna, merḥba yis. Igen ddan meɛna s lmenṭaqa nna nna lliɣ, y a pas de problème. Ma kan winna ira s-itettren, matalan, kan le logement, ma ɣur-s lmacakil, matalan, ur ɣur-s tiwriqin, ma ɣ-d en attendant ad yaf ma yeqqima, ma ɣ-d wanna, ad nḥawel ad Win sul nxeṣṣ nsawal dak nekni xef leḥwayeǧ, nekk d lḥaǧa nna ɣur-i izwaren dak nekkin, viza bezzaf xef tmazirt, mi nettgan seg ulu beɛda les fauteuils roulants, lweqt da beɛda ngulu n tmazirt. Nniɣ-ak nekk llan ɣur-i kan tmanya les fauteuils roulants n imeẓẓan, ngulu n tmazirt. D ur ntettu ljemɛiyat nna yellan, bien sûr, g tmazirt, nitni d issen, maci kulci ljemɛiyat, bien sûr. Issen ljemɛiyat nna ixeddmen. Oui. Dɣi ttaṣleɣ d yiwet l'agence, nnan-i waqila qa teskar-tent ɣir di Rouen. Rouen, c'est la Normandie, 76. Oui. Acku dinna ur illi yiwen di ay dɣi lliɣ ad teẓrit, tessent a Si Najib, hat nekkini le seul ur tin ɣir nna yellan dinna, hat nekkini a tt-igan. Ur llin sin. Lmuhim, lmenṭaqa da i dɣ nna lliɣ nekk ur dik-s llin bezzaf n waɛraben. Oui, semḥ-i, semḥ-i, a Ba Ḥmed, bac as-ini Ḥasan Muzun, iksuf tasiwelt dak acku da tsawal kiyyin, da tetteddu l'appel, da yetteḥbas l'appel, bac da teḥbas l'appel g WhatsApp, bac ad tekcem l'appel g tilifun. C'est pour ça li da tebbi l'appel. Mi sufit tasiwelt dak, tɛawed tsiwel dak, mɣed ṭṭart la pause. Non, da sawaleɣ i Ḥasan Muzun, nna d-isawlen yad. Mɣed ṭṭart la pause, bien sûr, qa nsker une petite pause. Nsker une petite pause, kun nuɣul-d ɛla xir bac ad nkemmel awal-nneɣ, acku ifka Rebbi ma nettini, ifka Rebbi mi xef nsawal. Nsker une petite pause, bien sûr, netter, je pense dak teɛjeb kiyyin lmusiqa n tmazirt, yak? Nekkin? Timedyazin ad yi-teɛjeb nekk. Timedyazin, ok. Ok, qa nsker tamedyazt, mi ak-teɛjeb tmedyazin, ad nsker tamedyazt. Ad ak-nsker tamedyazt, bien sûr. Tamedyazt, bɣed ḥidus. Acku illa ɣur-i Sgawi Mḥemmed, ad ak-nefk tamedyazt n Uɛecca. Tamedyazt n Uɛecca, ad nsker une petite pause, ukan nuɣul-d. Ok. Imsefliden-nneɣ, bien sûr, qqimat deg-neɣ, partajawat. Aya qa d nuɣul digun yiwen, 5 minutes, bien sûr. Neqqim g tamedyazt n Uɛecca. Tanemmirt-nwen. Maca hawan mi ssadni mari. d nnaɣen, Ronaldo azlani, lhemm ur yad iqqimi, neḥḍa akk wa s yellan, labedda ad d-nini. Iwa, iwa, han caba warṣayat, ca yella ag Rryal, akuya wan dunna, tfarred ma yad ittiri, wazlana waxtamuan, tellina yad nufa, ar asni wis ɣuyuɣ, war giɣi yeddan. تحية خاصة i ugerram Mulay Idris, عبد الله ورحوم، فؤاد وعملي، وناس أيت إسمن، وخويا محمد السقاوي وحسن، بزاف بزاف. Imsefliden, bien sûr, nɛawed nɛid zéro diɣ, nekni d Ɛla xir Ḥmed, illa digun bien sûr lfennan Uɛecca, lfennan Uẓgi, yeɛni iɣennan dik Ḥidus ddeɣ. Ad nɣul sser ɛla xir, llan bezzaf n iseqsiten, u sa zriɣ iseqsiten yaḍnin. Belmekki Ɛebdelqader, sla ḍewreɣ s le commentaire nnek, bien sûr. Le commentaire aḥla. Aḥla le commentaire nneɣ ṣṣaraḥa. Ḥusin Imaziɣen, tanemmirt nnek bien sûr xef l'intérêt nna tefkit i lbernamaj. Ad nɣul sser Ḥmed ɛla xir. Ḥmed ɛla xir. Allô. Voilà, tellit g lmubacir. Nsul. Ra k-seqsaɣ, bien sûr, llan medden nna ur issinen ma d igan Ḥmed ɛla xir, ɣiseɣ ad aɣ-tsawlet cwiya xef ixef-nnek, ma d igan Ḥmed ɛla xir. Acku ṣṣaraḥa, bac ad ak-nɛemmer ur k-seqsaɣ si zguri, acku ass-a ur tgit ḍḍayf, sul ad tgit ḍḍayf lbernamaj, walakin ass-a tgit anebyi. Yak sul ad tgit anebyi yaḍnin, tikkelt yaḍnin. Yak. Oui, bien sûr. Dɣa kemma d sul ad tgit anebyi yaḍnin, ad ak... Non, sul imensi, dik ass-a tgit anebyi bla imensi, ad tfzat ay seddut. Ma d igan Ḥmed ɛla xir? Lmuhim a sidi, ma d ak-ttiniɣ. Lmuhim linsan das tetkwwan lbi'a-nnes, das tetkwwan adɣar nna g d-ilula, adɣar lwaldin nna t-id-yurun, bezzaf n leḥwayeǧ. Kina Si Naǧib, Mesqaṭ ṛṛas-inu iga-t uɣbalu n Kerdus. Lyamat n listiɛmar. Oui. Tfehmeḍ? Lmuhim, nekreɣ d winna, lejbal d winna. Lmuhim, moi, je suis fier de dire que il était amexzni. Imexzni lli iqdim. Winna ur akk ɣrin aweṭḥaḥ, ur akk ssinen nitni, ur akk ɣrin igellin. Ayen asen akk neskar. Il a jamais fait du mal à personne. Lmuhim, neddu tessin ɣir, lmuhim, a sidi, nekk ila lmedrasa n Lmaḍayiq i ɣriɣ. Lmuhim, à partir de CM2, uzen-iyi directement s Agadir. Ayen ɣer lli gur, meɛna llan bezzaf n medden ur yessinen, nekk ur ttxaṭreɣ bezzaf ktin ɣir. Lmuhim, ɣriɣ nekk, usin rebɛa ma d xemsa n icirran, ayen ɣer azen-aɣ s Buygra beḍḍebṭ, nnan-ak dinna, ak dinna ma teɣrim kenni, sans aucune explication, ur aɣ-nnin ma wala walu. Lmuhim, ad kemmleɣ, lmuhim, taɣuri g ccariɛa lislamiya, g Ayt Mellul. Iwa, men tebba ṣafi, ikkaten yan, lmuhim, ad kemmleɣ dinna, dduɣ kemmleɣ 4 ans d'études g Fransa. Lmuhim, nekkin ẓriɣ bi anna ccariɛa lislamiya d social yiwen ad yan. Tfehmeḍ? Lmuhim, dinna ag yebda, lmuhim, ag tebda la solidarité. Lmuhim, maintenant, je suis éducateur spécialisé. Ar xeddmeɣ g lmizu, ar xeddmeɣ, lmuhim, ɣur ddewla, g la protection de l'enfance. Lmuhim, ssneɣ kan ad yan le métier, donc, riɣ diɣ tamazirt ad testafed, tamazirt ki Lmeɣrib, lǧanub ccerqi n tmazirt, ad testafed diɣ g l'expérience ddeɣ inu nekkin, moi, ixeṣṣ kan wass ad nessker yat ndwa, ad nesɛu f lɛamal lijtimaɛi, ci ḥaǧa sahla, ɣir ixeṣṣ ɣir cwi n ttensiq, cwi n nniḍam, ar teddu xs nettat. Ayen ɣer yak nniɣ seg da, j'ai remarqué ku yiwen da ixeddem xef ixef-nnes. Ku yiwen da ixeddem xef ixef-nnes. Ixeṣṣa winna bezzaf n leḥwayeǧ. Ma ɣer kkin ad iniɣ, ad xedmeɣ ɣir yat lmenṭaqa, ma ɣeddmi, atam am Tezgi, am Tkutar, am bayen. Ayenna ur illin ɣur-wi, yeffent i wi, lmuhim ar teddu lḥaraka yemken. Tamam? Iwa, lmuhim, ad ak-ttiniɣ, lmuhim, illa bezzaf n leḥwayeǧ nna ira ad iddu s tmazirt. Bezzaf n leḥwayeǧ, ixeṣṣa ɣir lmeɛqul, c'est tout. ما هو المنخرط؟ C'est quoi un adhérent? Un adhérent g ljemɛiyya huwa yiwen nna yekkin lweqt-nnes f kulci bac ad iɛawen les autres. Ass-a ktenni ad tenxerṭ g ljemɛiyya, maci ɣad ad tamseḍ kra. Lmuhim, ljemɛiyya zeɛma rak ixeṣṣa-k Nniɣ-ak a Si Najib, llan bezzaf da tqima, ixeṣṣa lmunxariṭ ad ixelleṣ g jjib-nnes, maci ad teqqel ɣer kad i d-ifekka, neɣ ad itɛawen ljemɛiyya, neɣ tikti lmunxariṭ, ça veut dire tu es à la disposition des autres personnes. Ixeṣṣa tɛawent bnadem. Oui, oui. Nniɣ-ak kkiɣ-ten tizguriwin lliɣ qbel akk ad geɣ ljemɛiyya. Kkiɣ-ten da s-ttawiɣ les boîtes daɣ n cirage i les cireurs. Teẓriḍ? Moi, un jour, il faut que je te présente quelqu'un. Illa yiwen g Tinɣir da s-ttinin Ḥmad. Fhemt? Idda-d yiwet tikkelt kif-in g lqahwa ɣ Ujdmeq. Inna-k ad ak-siriɣ ṣṣebbaṭ. Nniɣ-as cḥal as-ten-tessirit? Inna-k da ten-ssiriɣ, inna-k 5 dirham. Nniɣ-as ɣ Ujdem beɛda tsuta ta tessirit ṣṣebbaṭ, ɣ Ujdem ar nemsawal, ar nemsawal. Je lui, fkiɣ-as ayenna 5 dirham, nniɣ-as ur ten-id-tessirit ṣṣebbaṭ, teqqim ar nemsawal. Afeɣ-n ayenna n dderri, hat, lmuhim, c'est un étudiant, c'est un élève, hadi hiya. Lmuhim, nniɣ-as efk-iyi-d les coordonnées, nekk daɣ ad ak-d-awiɣ une petite boîte d cirage d winna. Awiɣ-as cirage-nni. Lmuhim, iqqim ar ittsira, dima, iga yeddiɣ, dima da yi-d-ittawi les bulletins, ay daɣ n wanna n nnuqaṭ-nnes n lcollège. Lwidid u Taɣbalut, ar neqqar dinna. Ssent ma d-isker dɣi. Yumẓ la licence, ata izruy les concours pour être officier de police. Oui. C'était un jeune. Lmuhim, bezzaf akk am winna, ixeṣṣa-ten ɣir ma d asen-ittini awal iḥlan. Bien sûr, Ḥmed, ɛla xir, kiyin ma d-igen l'avantage da tɛict g Fransa, da teskart travail associatif, surtout n tmazirt, da k-d-yettbeyyin lferq axatar, da tḥawel ad tɛemmer s anna ixeṣṣan ad ig lferq. Walakin ṣṣaraḥa, da k-iniɣ nekkin, icqa yiwen bnadem, meqqar d awd llan awd 100 n medden, icqa bac ad ɛemmren lferq anna yellan ingrat-nneɣ d inger l'Europe. Icqa bac, ur nniɣ ad ɛemmreɣ lfaraɣ. Icqa bac ad yili balance. Icqa. Walakin da teskart le minimum, mrid ku yiwen isker g ljihet-nnes imaḥ, qad ad tali tmazirt imaḥ. Acku llan bezzaf n medden ṣṣaraḥa, llan sɣur-neɣ ṭṭaqat bezzaf g tmazirt. Ḥmed, ad ḥawleɣ ad iniɣ i medden diɣ tikkelt yaḍnin. Partajawat, siwlat, tga ayḍan lḥelqa tga meftuḥa. Wanna ra d-isiwel, wanna ra d-yini ma d-yukez i lbernamaj, neɣ wanna ra d-ifk iseqsi-nnes i Ḥmed ɛla xir, iɣra-d, bien sûr, s 033 7 68 41, 0831, 0033 7 68 41, 0831, swa g WhatsApp neɣ deg l'appel wanna yellan g la France. Nuɣal s wawal n Ḥmed, lmikru-nnek a Ḥmed. Nniɣ-ak a Si Najib. Nniɣ-ak illa yiwen lmatal, c'est un proverbe africain. Nniɣ-ak pour éduquer un enfant, il faut tout un village. Maci win ad itṛebban icirri kulci. Cuf dɣi kan icirri ameẓẓan. Lmuhim da yetcebba s silisyun, mɣ yeswa maḥya, mɣ da yettsira ṣṣebbaṭ. Da yetɣejdem g lqahwa, ini-as nuḍ bḥal-k, nker. Fehmt? Moi, j'ai vu ça. Maci ma ɣur ur illi, matalan, yiwen igan adulte, nna ad-t-id-isɣejdem, ini-as amẓ lmunada, ma tɣejdem ttaman, war as-tsawal, non, non. Han lmujtamaɛ illa marginalisé. Teddu tɣejdem ttaman si lqahwa, da tɣejdem, tuttakk sin tejmaɛ ɛliya, sir bḥal-k, ma tgelsec hna. Tfehmt? Acku teẓriḍ, s dak ttinin, un enfant qui veut pas marcher, ula icirri s agurri ad iddu, ad ur t-teffeɛt. Ixeṣṣa ad tannayt is illa kan n uxtir, mɣ kan lpiniz g ṣṣebbaṭ qui le dérange, ixeṣṣa ad as-tekkes ayenna n uxtir. Nekkni la tili uxtir kan nik tebɛet, nik tintas, yallah, vas-y, marche. Ouais. Un enfant, c'est un enfant, c'est un mineur hadiya. La da yettsira ṣṣebbaṭ, la, ad ur da d-inker icirri ameẓẓan à 14 ans, inak ddiɣ ad suɣ maḥya. Non, c'est pas possible. Voilà. Nekkini s ayenna n yisem nna mi ttinin acemkar, d winna, c'est pas, maci ayenna ɣas nali. Nniɣ-ak ik tannayt ddewla. Kan ddewla s ur n iciran imeẓẓan, da tḍurn g zzenqet, ar ttsiran ṣṣebbaṭ, ar skemman silisyun d winna. Tisin ddewla-nneɣ, ad ig Ṛebbi yester ṣafi. Oui, teẓrit, tsawelt ɣir f ljihet, ur nsuggir sbiṭarat, ur nsuggir lɛamala, ur nsuggir lbaladiya, ur nsuggir la pauvreté, ur inger les familles, ur iɣin tizir. Zeɛma, mi da tsuggir s kulci, leḥwayeǧ-nneɣ, ṣṣaraḥa, llan bezzaf n medden, walakin dak ttin ɛawed ɣir ur issin medden illa g tmazirt, xeṣṣ medden ad ẓren g tmazirt. Atan ag nessutur g ljemɛiyat, da ntetter anef i ljemɛiyya nna illan g tmazirt, nettat ad tḥesses medden dinna illan, bac nekkni ad nexdem, bac ad nefk i tmazirt. Hata wa إن أهل مكة أدرى بشعابها. Hata ayt tmazirt inna nessen nekkni ma d-ixeṣṣan, wa nekk j'ai pas besoin ad yini ka ixeṣṣa wya, ixeṣṣa wya, j'ai L'appel tedda, l'appel, ad nasi l'appel. Allô? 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 Allô, oui. Azul. Azul fell-ak. Xir. Labas. Nna lweqt. Labas. الله يبارك فيك. Illa yid-c umeddakel n lbernamaj, Lḥsen Xuya Ɛli. Lḥsen Xuya Ɛli, Lḥsen Xuya Ɛli, ljemɛiyya n tiɛurrma n Tmestuct. Merḥba yes-k. Yerḥeb yes-k lxir a weddi a Najib, da k-nesnimmir bezzaf, bezzaf ɣef les efforts nna teggaḍ, tilleggit nna tciḍ ad yili umsiwaḍ ger tarwa n Sud-Est, lmayadin. Allô? Da nesnimmir, allô? Oui, da k-seflideɣ, da k-seflideɣ. Da tesliḍ a si? Da k-seflideɣ, oui. Da nesnimmir bezzaf awd, nebzin axaṭer ṣṣaraḥa da isawal s yan, bac ad urgeɣ cwi, ad urbalɣ cwi. Da isawal s yan mustawa jemɛawi, cwi yulin cwi bezzaf ɣef niveau nna ɣur-ɣ illan g tmazirt n Lmeɣrib en général. Oui, ḥṣiɣ yes. Lxuṣuṣ. Oui. Oui, oui. Iwa, da tesnimmireɣ beɛda tikkelt yaḍnin, da s-ttiniɣ ayyuz-nnek bezzaf ɣef tneqqaḍ nna kullu nna tciḍ. Bennisba ig nsawel ɣef lɛamal ljemɛawi, xuṣuṣan, bac ad nsiwel ɣef Lmeɣrib kulci, nsiwel ɣef lmenṭaqa nneɣ Sud-Est, acku tella ɣur-s yat la spécialité kullu lmayadin, ig nsawel ɣef Sud-Est, am mi neɛzel yat lmenṭaqa, yeɛni, g ṭṭariqa n ttefkir, g ṭṭariqa n ttaqafa, g ljuɣrafiya, g ṭṭabiɛa, kulci, yeɛni, tuɛzel g jamiɛ lmayadin, awd lɛamal ljemɛawi iga inɛikas i yidxen lɛuzla nna ɣif sawleɣ. Bennisba lɛamal ljemɛawi g Sud-Est ixtalef bezzaf ɣef lɛamal ljemɛawi g Lmeɣrib. Ig nsawel ɣef Sud-Est, ma nsawel ɣef bezzaf n lmacakil. Awwalan, ur telli ttaqafa n lɛamal ljemɛawi, maci ɣur lfaɛilin ljemɛawiyin. Non, ɣur medden. Ur telli ttaqafa n lɛamal ɣur medden. Acku da tɣima matalan, awd ak tsawlem ɣef ddawr n lmunxariṭ. Lmunxariṭ ɣur dinna, da yettu matalan bnadem, da yettenxaraṭ matalan bnadem, da c-yak matalan ayna lwajib n linxiraṭ, ayna yettegga sanawi, da nteddu lmunxariṭ netta da yettenxaraṭ yiwet tikkelt, da yetteqqel ku useggas matalan, ad as can, am mi tennit, can lmuqabil. Maci muqabil ad texdem deg tiran matalan, llan yitsmen da yetteqqel as can lmuqabil cexṣi netta. Ayen akk i da yetteggan lickal, llan diɣ yitsmen medden lhadaf-nsen akk nitni tella yan llubi, ur akk ɣur-s telli akk yat lmeṣlaḥa matalan, ad yetḥerrek lɛamal ljemɛawi, acku ig da nsawal ɣef lɛamal ljemɛawi, da nsawal ɣef lwaɛi, da nsawal ɣef nnacr n ttaqafa d lwaɛi, d unna illa yan llubi netta, tmeṣlaḥa-nnes ad teqqim dima lmenṭaqa tuhemmac, ad teqqim dima winna n taxelluf g ttaqafa, ad teqqim dima ur uɛan s lahammiya n tɣuri, ttaqafa d unna illa llubi nneɣ da yettḥawal dima da yettḥarab lɛamal ljemɛawi. Ilint bezzaf n tmukrisin yaḍnin. Nekk da k-sawaleɣ inṭilaqan men ttejriba g g ljemɛiyya n Tɛurma للتنمية والرياضة والثقافة. Hiyya nna ittuassasen taqriban seg 2015. Yeɛni nufa bezzaf n lmacakil g lmenṭaqa, men bayn lmacakil ur illi ddeɛm awd ljihat rrasmiyya. Ig tessureft a Lḥsen, da as-nniɣ si Dda Ḥmed, neɣ ig tessureft, da as-nniɣ si Dda Ḥmed, nniɣ-as maci cci ra jenna nsuggur, ma da nsuggur medden, les clochards, ma d icemkaren, entre parenthèses. Ixeṣṣ a nsuggur medden nna ittuxeṣṣan ur ɣin ad ssiwren. Neɣ d medden nna ira ad iddu s lmedrasa ad ɣrin, ɣur-sen llin ssebbaṭ. Neɣ d medden nna mu ɣur illi transport bac ad nglu lmedrasa. Neɣ d lmaqer nna ixeṣṣ ad ittubnu bac ad dis ɣrin cira n ddurus xuṣuṣiyya, neɣ d aqsam nna ixeṣṣan bac ad ɣrin disen medden, ixeṣṣ ad ten-nebnu. Ima nna igen win icemkaren ma d wan, ayenna da itteqqim s llexxer, kulci da ittga un choix. Mɣed yiwet tterbiya seg lɛaila bac ad d-iffeɣ icirri, llan wid icirri nna ittexṣaren ayenna. Walakin kima d ɣur-i igen awlawi, iga-s ɣur-i icirran bac ad ɣrin, ṣṣiḥḥa, tameṭṭut nna ittarun, icirran nna itteddun s usemmiḍ, nna ittaɣ usemmiḍ, ddun, utin iberdan bac ad nglu lmedrasa, ad nglu lqism, les bottes, medden ur ufin ar tteddun s ṣṣendalat bac ad nglu lqism-nsen. Ama d nniɣ nekkin, ma d ukẓan nekkin i wawal. Oui, oui, nettafaq yid-c bezzaf a Si Najib, xuṣuṣan g ljanib n tɣuri. Acku nekkni dɣi matalan, ig nsawel matalan nekkni awalan g ljemɛiyya taqriban nga taqriban 17 n ɛuḍw, kulluten gan lḥamilin cahadat lijaza. Yeɛni lijaza fama fawq. 17 ɛuḍw g ljemɛiyya, kulluten ijaza fama fawq. Gan ijaza, ilin ayt lmaster, ilin can, muhim lmaster, ijaza, ay d-gan, ay kulci laɛḍa bidun istitna. Nekkni ɣur-neɣ matalan lmuckil nusi am dɣi ur nkellef nekkni s nnaql lmedrasi. Llant ɣur-neɣ kraḍ lḥafilat, la ntkellef s 250 tilmid. 250 tilmid llan ɣur-neɣ gan muhaddadin bac bayna ay leḥḍa ad bdin. Acku da ttilint lmacakil g nnaql lmedrasi. Ayenna nekkni mi nessutur awd lfaɛilin ljemɛawiyyin g sudist, timcina nna tenniḍ a Si Najib, ad rekkzen ɣef tneqqiḍt-nneɣ n tɣuri xuṣuṣan, acku netta akk ay d-igan lasas, aw ay dɛem matalan, nra ad t-nsik ljanib-nneɣ n tɣuri, acku ass nna ɣran medden, qa nettfada lmacakil-nneɣ akk yaḍnin. Ass nna ɣran medden, qa nettfada ayenna n ad yili lwaɛi. N winna iteggan ssiraj, qa nettfada ad yili lwaɛi, qa nettfada winna ɣa itḍur linḥiraf, acku ma d-ittawin linḥiraf-nneɣ n ssuluk, ma d-ittawin linḥiraf huwa taɣuri, winna ur iɣrin, normalement ad iddu s linḥiraf. Ɛadam lwaɛi. Ɛadam lwaɛi. D lḥaja nna ad zaydeɣ, zeɛma, bezzaf, bezzaf n medden nna ira ad iɣer, nna mu ɣur llant limkaniyat neɣ d ṭṭaqat tixatarin bac ad iɣer, ur yufi ad iɣer, ayt ɣur-sen ur ufin ad s-ttren. Medden-nneɣ, nekkni ixeṣṣ ad nseq nekkni d Si Ḥmed, Pied à terre au Maroc, d ljemɛiyat, surtout nekkin, da tt-insistaɣ nekkin dima, f ljemɛiyya am Tamestujt, am idɣaren nna igen, maci ddawr-nneɣ ayenna, maci lxedmt-nneɣ ayenna, lxedmt n l'État, lxedmt n ddula. Walakin ma ḥedd ur texdim ddula. Allô, da yi-tesflid? Allô? Allô, da yi-tesflid? Allô? Nniɣ-ak lxedmt-nneɣ kulci. Lxedmt-nneɣ kulci, tin ddula tga lxedmt-nneɣ kulci. Walakin nekkni ma ḥedd ur telli ddula i lǧanub ccerqi, nekkni ixeṣṣ ad nḥawel ad nhezz nekkni tiɣmert-nneɣ neɣ d lǧanub ccerqi, ad nexdem nekkni s yixfawen-nneɣ. Nekk da ttḥawaleɣ ad concentreɣ mezyan xef Tamestujt, xef Ayt Hani, xef issn idɣaren, xef Amesmrir, xef issn idɣaren ittuhemmcen nekk 100%. A Si Najib. Am yan lmisal dɣi ɣur-neɣ nekkni. Nedda ass-nneɣ nekkni g ljemɛiyya taqriban llan ɣur-neɣ can setta n lasatida g ttaxeṣṣuṣat kulci. Nerẓem yat lmubadara, am ṣṣif ddaɣ da nteddu kullu s tmazirt, taqriban da tcemmal tɣuri, da nteddu s tmazirt, kullu da nettili taqriban 3 chur n ṣṣif, kulci da nettili s tmazirt. Nerẓem yat lmubadara, nejmeɛ icirran, nenna-as a weddi, Nenna-as ad awen-ntegga sswayeɛ n ddeɛm, g ttaxaṣṣuṣat kullu, xenna nessen d l'informatique, ad awen-ntegga ssaɛat n ddeɛm kullu, ṣṣif kullu s mayd ila. Nenna-as nekkni ad awen-ntkellef, matalan, ssaɛat n ddeɛm fabur. Ad ɛla laqal ɛiwaḍ matalan ad tqima neɣ tdewwar ɣ yemci-nneɣ, lmuhim ɛla laqal ad tessafed itsent leḥwayej yaḍnin, ṣṣif, u da ɣur-sent lfurṣa ad tent-ssafdent. Fiɛlan, nerẓem lmubadara, dinna g nedda nettni ar ɣaren nna g ntegga sswayeɛ, l'école-as ur din ad aɣ-cin, les écoles, acku nnan-ac mes'uliya i tga. Nekkni lmaqar yallah, nekkni lmaqar yallah illa ɣur lbuqɛa bac ad nebnu lmaqar, wayenni ur sa llint limkaniyat ad nebnu, yeɛni llant itsent leḥwayej awd lfaɛilin ljemɛawiyin da tirin ad tent-tessker, walakin da nttafa dat walu, yeɛni da tekkat limkaniyat ar tuḥal da tɣima nnihaya, xeṣṣant itsent leḥwayej, surtout d lmaqar n ljemɛiyat, surtout nnaql lmedrasi, ixeṣṣa imci nna tenniḍ a Ssi Najib, ttecjiɛ n ttalamiḍ lmutafewwiqin g lmustawayat kullu g lmanaṭiq, yeɛni illa mayd ittuskar, ɣir ixeṣṣa ad yili cwiya n ttensiq ger awd lfaɛilin ljemɛawiyin, surtout da asen-ntujjeh, yeɛni ɛebr awd lminbar txawd a Ssi Najib, da asen-ntujjeh awd i ljemɛiyat-nneɣ illan berra. Yeɛni ad d-tasin awd lfikra-nneɣ, matalan, ad kullu lfaɛilin ljemɛawiyin, matalan, n Ureḥli, neɣ d ljemɛiyat, u da ttamẓent ddeɛm, u da skarent lxedmet-nsent, neɣ d, yeɛni, llan medden iran ad ixdem, lmanaṭiq, llan medden itḍeḥḥan awd seg jjnub-nsen, llan, ɣir ixeṣṣa awd nitni ad tebɛen, matalan, ca n ddeɛm i ca n ljemɛiyya, ixeṣṣa ad tebɛen ma tesker, matalan, raɛan is iddan i ddeɛm neɣ s adɣar-nnes. Ad asen-ntujjeh, yeɛni ad nseqqen ddun nit s iɣfawen-nsen ad inin nitni mayd illan g lmaydan, da ntmenna, yeɛni, ad id-neɣ nseqqen awd nekkni kafaɛilin jemɛawiyin, da s-ttiniɣ awd da s-tujjeh yan ssu'al, yan useqsi, la question, ur nebjin axatar. Oui. Si Ḥmed, da s-tujjeh, da s-tɛawdeɣ, da s-tckareɣ tikkelt yaḍnin, da s-ttiniɣ, matta lferq nna yellan g tadaxxul n ddawla g ljanib n ljemɛiyat g Lmeɣrib d Fransa, yeɛni g nusi ddawla g Lmeɣrib, nasi ddawla g Fransa, ma d-igan lferq g tadaxxul n ddawla fima yaxuṣṣ ljemɛiyat. Ok. Ok, qul ad useqsi-nnek, Ba Lḥsen. Bien sûr, ad neqqim en contact, tella lḥaja beɛda, bien sûr, qa ad tt-fkeɣ i ljemɛiyya n ljemɛiyya n Tamestujt, جمعية تيعرما للتنمية والرياضة والفن Tamestujt. Ad neqqim en contact, bien sûr, nsura ad ken-nejmeɛ kulci, nekk ma deg lhadaf-inu xeṣṣa nejmeɛ bac ad nexdem asammer, ad nexdem asammer, ad nnas ur neffeɣ. Tanemmirt-nnek, Lḥsen. Najib. Oui. Si Najib. Oui. Ɣir yat liḍafa yaḍnin g ljanib ljemɛawi textuxt, huwa anna awd inaẓuren n sud-est. Awd inaẓuren n sud-est, yeɛni, giɣ-ten akk en contact, at kullu-ten awd nitni nnan-ak ixeṣṣa awd lfennan d lmuteqqaf, inna-k ixeṣṣa ad inxerṭ awd netta g lmubadarat ljemɛawiyya, ttanmawiyya, acku illa awd imiḥ n teqṣir awd nitni, yeɛni ad gan kullu mstaɛeddin ad nxerṭen awd nitni g lmajal ljemɛawi awd nitni ad sɛiwen sunna, yeɛni bezzaf deg-sen ttaṣleɣ id-sen, mstaɛeddin 100%, nnan-ac ad nekcem awd nekkni g lmubadarat linsaniya ttaḍamuniya. Yeɛni ad tella lḥaraka g sud-est, illa yan imal izeddigen, illa yan imal izeddigen awd a Si Najib. Ma d-inna da aɣ-t-id-yeǧǧ huwa lbaramij anti, a Si Najib, da k-ttckareɣ bezzaf, bezzaf tikkelt yaḍnin acku terẓemd yat talleggit taxatart g ljanib n ttawaṣul. Ayenna ɣ-ixeṣṣan g ljanib n ttawaṣul, taqriban yaɣul, yeɛni llant lmubadarat anti txayd-inna daɣen nessiweḍ acku ass-nna g netjawez lmuckil n ttawaṣul, ad qa neddu s dat, ad ɣif-c ur ṭṭewwaleɣ a Si Najib, ayyuz-nnec bezzaf, bezzaf. Tsamḥeḍ-aɣ bezzaf ɣif, a Si Najib. Tanemmirt-nnek a Ba Lḥsen, Lḥsen, tanemmirt-nnek xef, bien sûr, xef l'intérêt nna tekkist, bien sûr, lbarnamaj. Ḥmed, tellit teslit? Ḥmed? Ḥmed, ɛla xir. Da ak-d-selleɣ. OK. Aseqsi n Lḥsen, xuya Ɛli, inna-k lɛamal ljemɛawi, ddula g Fransa, ma tettweffar ddula i lɛamal ljemɛawi, ma ljemɛiyya, ma tettweffar i Lmeɣrib? Déjà, ar c-tcekkareɣ bezzaf xef uyad ttadxxulat. Lmuhim, lfaɛilin ljemɛawiyin ad ttemsefhamen gra-sen. Maci lmuckil dɣi lfaɛilin ljemɛawiyin, yemken dɣi nnas, le problème ikka-d medden. Acku ur ɣur-sen ttaqafa-nneɣ n lbénévolat, linxiraṭ, nitni ixeṣṣ ad tenxerṭ, ixeṣṣ ad iteqqel, il attend quelque chose, alors que c'est pas ça. Lmuhim, lferq ma s-igan, lmuhim, nekkini ttejriba nna ɣur-i illan meɛna Fransa. Lmuhim, une fois nna ljemɛiyya, da nitni ssen is texdem, da ttissin is texdem, is ur texdim. Nitni ayen xsen. Acku Fransa dɣi tella dik-s, matalan, ljemɛiyya n imaccun, ljemɛiyya n igdan ḥacak, ljemɛiyya n kull bezzaf. Ukan da dɣi da tannay ɣir littenmiya, littenmiya, littenmiya. Ur telli kan, ixeṣṣ ad xellef, ad gin cwi. Walakin ɛla xir, akken nniɣ s yedda, lḥaǧa tamezwarut akken nniɣ s yedda, acku tnisa kan, zeɛma les clochards, neɣ d mitin g Lmeɣrib icemkaren, imuɣ la priorité, neɣ d, walakin nekkin, ma d ak-ttiniɣ nekkin, llan medden, mgiddan siwla nefk kamital, Ayt Hani, neɣ d isni ɣer ma nektin ɣir. Nna ur yufin, nna yekkaten 2 kilumitr, 3 kilumitr, 5 kilumitr, 6 kilumitr n ubrid. Xeṣṣan-ten les vélos, pour commencer. Ana xef ixeṣṣ ixdem bnadem. Yak. Oui, walakin da nsawal nekkni ixeṣṣ ad nsker ayenna pour éviter ad igi cirri cemkar, ad ur da d-nekker igi timkina. Voilà, voilà, nekkni ma d-gen la priorité, ma d-gen l'awlawiya. Illa lhedr lmadrasi. Ma d-gen l'awlawiya, ma d-gen lmuckil, ma d-gen ce qui m'a fait mal au cœur, nekkin, personnellement, mani ddula, mani leḥwayeǧ, mani fosfat, mani nqert, mani, mani, mani. Ay, non. Non, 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 nekk da, mi ra ḍus lḥebs, ḍus lḥebs, maci ccɣel-inu. Aya. Wa cuf. Oui. Ad jawbeɣ, ad as, non, ɣir akken nkemmel, ɣir lfikra-inu day, nekkin da swara, nekkin ayḍan da nsawal nekkni g lweqt da, yemken xef wid lmawaḍiɛ. Bac ad ilin medden ur yufin ad ddun s lmedrasa, bac ad ilin nnaql lmedrasi nna xef isawal Lḥsen xuya Ɛli. Bac ad afin ad ṭebbren i nnaql lmedrasi, bac ad ṭebbren i l'essence, mgilla wengi, wenna ad gulun lmedrasa, icirran imeẓẓan, nekkin, 6 ulyun n 7, bac ad gulun lmedrasa-nsen. Ayen kulci, nniɣ-ak, mi s-ikka lfosfat, mi s-ikka nqert, mi s-ikka ttarawat n Lmeɣrib. Ayt kulci, ayt kulci. Bac nekkni ad neg des bénévoles, neg mɣedda, neg medden nna ixeddmen, medden nna ixeddmen zeɛma i tmazirt, neɣ medden nna ixeddmen i imal, neɣ i lmusteqbal n tmazirt. Ixeṣṣ ad nḥawel ad nsuggur icirran imeẓẓan. Ad k-fkeɣ kan exemple. Nker ṣṣbeḥ kiyyin g 7, ddu s amis men qbel ad ntglut lmedrasa, suggur ddrari. La medden ur yufin, nna ɣa usemmiḍ. La medden ur yufin ad yečč, la medden ur yufin ṭṭfater, la medden ur yufin aṭḥaḥ. Ukan kima k-ttiniɣ, la priorité acku sawelt tizguri xef ayt solution, sawelt tizguri xef wanna, llan issen medden ayt solution, c'est un choix. Nitni ad ixtarn bac ad ddun s abrid-nneɣ. Walakin ad ixtarn abrid-nneɣ. Itessnem medden g les clochards-nneɣ, ama d icemkaren-nneɣ, entre parenthèses. La, la medden ixtarn abrid-nneɣ. Si, si, la medden ixtarn abrid-nneɣ, ẓriɣ nekk medden, par expérience, ẓriɣ, non, ẓriɣ medden par expérience, nna umi ɣur yella kulci ur ten-ixeṣṣa uṭḥaḥ, s lexxer, xtarn abrid-nneɣ, nitni d iran ixtarn abrid-nneɣ. La. Wa si Najib. Nniɣ-ak, nekki giɣ spécialiste de la protection de l'enfance. C'est ma spécialité. Ayen n icirran, ha da yettili, da da yettili ce qu'on appelle de la maltraitance. La maltraitance, la maltraitance morale, la maltraitance physique. Ma yemkenc, on peut pas, ma yemkenc ad d-inker icirri, ini-ak nekk riɣ ad geɣ acemkar. C'est pas possible. Acku da d-inekker, acku l'éducation nna as-ittufkan, mɣ d wanna, maci idrimen ad d-itteggan kulci, c'est pas l'argent, maci ha wanda ma ɣa llig ɣur-s idrimen, ma ɣa llig ɣur-s idrimen, iga acemkar, non. Is tɛeqqalt i lwalidin-nneɣ, meɛna qqiment da aɣ-ttinin, hani murnin ur teggat walu, hani murnin. Walakin a Ḥmed, walakin a Ḥmed, samḥ-i, samḥ-i. Nekk ra ak-seqsiɣ yiwen useqsi dɣik, ak-seqsiɣ yiwen useqsi bac ad neṭṭef les points de repère. Cḥal ay teffɣet Lmeɣrib kiyyin? Nekkin a sidi, direct après ḍart la fac, lmuhim ini 25 ɛam aya. Ini ttarix nni teffɣet Lmeɣrib. Wallah, waqila 89 waqila. Waxxa, 89. 89, nekkin lliɣ g Lmeɣrib 89, tura g 10 ameẓẓan. Ɛiceɣ, hadak ɛiceɣ bezzaf, ɛiceɣ bezzaf nna tɛict g Lmeɣrib. Ẓriɣ bezzaf n medden d yeɣran nekkin. Je pense medden nna ntaf seg, yeɛni, des clochards, ma d-gan icemkaren, entre parenthèses dima, entre parenthèses, g Lmeɣrib. Medden-nneɣ, bezzaf, la plupart deg-sen d ixeṣren ayenna. Walakin i tessnem medden ra d-iɣrin, ra d-ɣrin, wala ɣur-sen mi s-ɣran, wala ɣur-sen ṭṭfater, wala ɣur-sen ṣṣebbaṭ. Ṣṣebbaṭ, ṣṣebbaṭ, surtout ṣṣebbaṭ, surtout lkebbuṭ. Lkebbuṭ iga kan ɣur medden a ṣaḥbi. Wahat llan winna yeɣran malgré tout ça, malgré la pauvreté. Oui, malgré tout ça ɣran, walakin llan dak medden a ṣaḥbi, nna yellan g tmazirt, tessent kiyyin medden nna yellan g tmazirt, g lfilaḥa ddun s Lmadayeq, ma d llan g centre ddun s Zayed Uḥmed. Walakin llan medden a ṣaḥbi, nna yekkaten 5 kilomètres, 7 kilomètres, 14 kilomètres par jour. Yak llan medden nna yetteddun g nnaql lmedrasi, g At Mestuc, d Ayt Hani, d Msemrir, d Tilmi, d nnawaḥi, Bumal, Lqelɛa, nna akk nnawaḥi kulci, nna yetteddun, icirri, inker-d ṣṣbaḥ, u beḥra yefṭer, ma d ur yefṭir, yeddu yebes nnaql lmedrasi, iga obligé bac ad d-igguz, ad d-ggzen kulci ttalamid ad tefɛen, ad tefɛen lkamyun-nneɣ, bac ad ig marche, bac ad nin. Walakin ur gin icemkaren waxxa akk gan imkin. Walakin non, walakin ma d ra nqulun, ma d ra nqulun, ngi utas-d 15 kilumitr, ass-a yella ungi, nif usekka, mɣen-as ṣṣebbaṭ-nsen, nnif yeffeɣ-d, ad yedfeɛ, ad yedfeɛ, ad yedfeɛ. Wa si Najib. Oui. Lmuhim, je te conseille ad tannayt yiwen lfilm Sur le chemin de l'école. Tfehmet? Oui, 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 attafeq dik. Sentayna kulci nna ttinin kiyyin. Walakin dik tina nekkin ma deg ma ɣur tella la priorité. Tella la priorité nekkin ɣur-i personnellement, tella la priorité ɣur-i meẓẓan, nna ira ad yeddu ad iɣer, yak? Quoi? Ɣur-i meẓẓan en général, kulci. Ḥmed Ḥanafi, efk-id nnimeru n Ɛimran. Efk-id nnimeru n Ɛimran, ma d WhatsApp-nnes. Wa si Najib. Oui. Ur tajaweb i ssual n Si Lḥsen. Oui, ok. Akka ad tjaweb si ssual. Belḥsen. Acku ad tussettuɣ. Oui. Nniɣ-ak, acku yesteqsa-yi matalan ma d-igan lferq ger ddeɛm n lḥukuma n Lmeɣrib d ddeɛm n, matalan, Urupa, envers les associations, yak? Matalan, ad ak-siwreɣ nekk x ttejriba-nu. Nekk, matalan, da sekreɣ ljemɛiyya-nu, c'est une association de solidarité internationale, tuɛtaref yes temdint n Dieppe, acku Dieppe, c'est une ville du nord, le nord, ccamal n Fransa i tella. Had teẓrit ass lliɣ nna nteddit s la soirée lliɣ nna sekreɣ, tfehmt? Illan deg-s le maire, lqayed-nsen, illan le député, llan akk winna, akk nna yettmettal tamazirt-nneɣ. Ddan-d ljemɛiyat yaḍnin, afad aɣ-deɛment, lmuhim ad aɣ-tcejjɛent kulci. Nekkin da teggaɣ un projet. Nekkin ur da yi-kkin awd rryal. Ur ɣur-i llint les subventions. Acku nnan-i g la mairie. Ana c'est l'appel, ana c'est l'appel a Ba Ḥmed. Allô? سي نجيب، حنفي معك من جديد. حنفي. Oui, Ḥnifi. Ouais, juste, excuse-moi de t'interrompre. Mais kiyyi, Si Ḥmed, ad tɛeṭṭart de temps en temps, tu annonces à dire le numéro parce qu'il y a plein d'invités qui veulent appeler du Maroc pour participer au sujet concernant l'enfant, les enfants de la rue et tout. Ok. J'ai reçu pas mal d'interventions privées. Oui. Le numéro, des fois, il a disparu. Alors, de temps en temps, chaque 3, 4 minutes, tu l'annonces, soit en écrit, soit verbal. D'accord. Si tu peux aussi nous aider pour l'annoncer à chaque fois, ça serait gentil de ta part. Bien sûr, bien sûr. Ok. Allez, excellente soirée, continuez. Merci. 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 Ba Ḥmed, ad nɣer yiwen n ttɛliq iɛjeb-i, idda-d ɣur Ɛimran. Yenna-k: هناك تغيير في عقلية الطفل كذلك. في أوساط التسعينات مثلا، كانت شبيبة أيت محمد تتابع دراستها بأفانور، ونجد الكل مثابر رغم كل المسافة، لأن هناك إعدادية بأيت علا على بعد كيلومترين فقط، ولكن لا حياة لمن تنادي. Han yiwen lmuckil nni k-sawaleɣ. Am wiḍa lmacakil ddeɣ bnadem ad iḍubel, iɛawed iḍubel, iɛawed iḍubel, men beɛd qa ad t-in-tafet idda ad isker cciraj, neɣ d idda s ttekwin, ur injeḥ ttekwin, yuɣal itcemkar, neɣ d da ittettra ad iḥreg, neɣ d tennit ma deg lmuckil. Ad nekkin ur riɣ ad neddu s ma ad issufeɣ lmuckil, ad neddu nnik s la source n lmacakil, qbel ad d-iffeɣ lmuckil, ad t-nrigel. Maca si d-iffeɣ lmuckil, ya d iga acemkar, neddu ad t-nrigel. Neddu diɣ yiwen s snin, nuɣal diɣ ddula. Ddula, non, ur dik ttafeq, ad t-nittak si dara tuṣ lḥebs nekkin, ɛla xir, je pense, ur s tessint mezyan. La, la, c'est pour rigoler. Oui, nekk, je m'en fous g ddula, je m'en fous g ddula ur tesker lxedmt-nnes. Ddula ur tesker lxedmt-nnes. Ddula ur tenna tesker lxedmt-nnes. Hat mer tgi ddula lxedmt-nnes, ur nekk nettgul ya yedda. Hata da nxeddem lxedma. Ɣir bellati daya, lḥesn ɣik, ad as-jawbeɣ nekk, ad as-jawbeɣ beɛda i ssual. Ok, ok. Yak? Lmuhim, ad ak-nniɣ seg da. Nniɣ-ak nekkin, nnan-i ad ak-nefk les subventions. Nniɣ-asen ur tent-riɣ. Acku les subventions, awd nitni ad ak-ten-fkan, yak ɣran, ayen kra ɣran akk, illa lkarnaval, illa kaddud, illa kan lḥefla meqqar ki txeddem tinin kaddud ma ɛendna ssuq, nekkin la. Nekk ddewla ma s-ittɛawan. La yettili un projet. Ixeṣṣa lprojet-nneɣ, lmecruɛ-nneɣ ad ig quelque chose de solide. Nekk comme éducateur, ad skareɣ, da tteggeɣ des séjours de rupture. Ça veut dire, ay daɣen icirran nna yellan g la délinquance, da ten-id-ttawiɣ, sekreɣ un projet pour les éloigner de leur environnement. Da ten-ssebɛadeɣ g widdaɣ l'environnement nna g ttɛicen, acku da ttakren, acku da ssan ccrab, da ttdrugan. Nekk ay daɣen icirran da ten-id-ttawiɣ. Lmuhim, avant de les emmener, qbel ad ten-id-awiɣ, da yettili le contact gri deg-sen. Ar ass-agi, après, ass-agi deg iga la confiance, giɣ deg-sen la confiance. Ma nesker, ttiniɣ dɣi kra ixeṣṣa, ad nesker un projet, ad neddu s Lmeɣrib, afad tissin mi tsent leḥwayeǧ nna ur ǧǧin akk tannayem. Da s-teddun s da, da sen-ttiniɣ matalan, ha cḥal n yedrimen ad ixeṣṣan, afad teskreḍ lmecruɛ. Nitni da ttinin lmecruɛ ddeɣ iḥla. Au lieu ad ten-nawi nekkni ad ɣif-sen nxelleṣ lmuxeyyam s cḥal, s 40, s 1000 euros, neɣ 500 euros i yiwen, awi-ten ki. Walakin, Iṛumiyen diɣ afad ad ak-fkin les mineurs, afad ad ak-fkin yiwen icirran. Bezzaf, c'est vraiment, ixeṣṣa ad tili la confiance d'un travail éducatif égal renforcé. Da yi-d-ikkilin neɣ idrimen da sen-ttiniɣ matalan avec les passeports, de les hôtels, de lmacakil, ha, da yi-d-ikkim 2500 euros. Da yi-d-ikkin. Ha ddewla dɣi, l'État tga le travail-nnes. Nekkin da ten-id-ttawiɣ s dayen neɣ icirran, da ten-semmejmaɛeɣ diɣ d icirran, d icemkaren-nneɣ nekkni. Da ttembiddin wanna. Ukan ma da sen-ttiniɣ nekkini i icirran-nneɣ imeɣribiyen, da sen-ttiniɣ ad ur tḥeqrem ixfawen-nnun. Yeɛni icirran ddeɣ, ad ttufem-ten waqila. Waxxa llan g Fransa, ilin g wiyaḍ, asun ɣur-sen telli kan lḥayat, ɣur-sen telli walu, d nitni da ttakuren, da tteggan, da tteggan. Lmuhim, wid dɣ diɣen Iṛumiyen, da ttannayen wid dɣ-nneɣ ilin, da neḥcem akk ass-a k-tennanay, acku nekkni ur da, nitni ur ɣur-sen les moyens, yin bixir. Nekkni hat ɣur-ɣ les moyens, nga des drogués, nga aya, nga aya. Lmuhim, mic rran-d ɣas agenna ɣur-sen s Fransa, Iṛumin. Qbel beɛda ad d-uɣulen, ddan akk ttaǧǧan lbalizat-nsen, fken akk ayenna. Acku g yiḍ da ntmensaw kulci ensemble. Lmuhim, da asen-ttiniɣ yallah, da asen-nini bonne nuit, le soir. Da nteddu naf netnin gnen tama n lgarajat. Ṣṣbaḥ iniɣ-asen yallah, da asen-nini, atnan g les lieux de travail, naf netnin ar ttsiran. Da asen-uɣulen s Fransa, il y a un changement, da tbeddalen quand même. Ṣafi, da Ḥmed, rak sseqsaɣ yiwen ssu'al, dak yiwen ssu'al yecqan. Ṣṣaraḥa, wallah, mger ad igi dan liqa un débat, walakin ṣṣaraḥa tjebd-t-id mezyan. Tṣewwer, ad nawi nekkni medden, nekkni g tmazirt, ad nawi les jeunes nna yettsiran ṣṣebbaṭ, neɣ d ixeddmen, ma ɣ d-gan des drogués, ma ɣ d-gan d assan maḥya, ad ten-id-nawi s tmazirt-ddeɣ. S lexxar. Ad ten-id-nawi s Fransa. S lexxar, ɣa teddum. Qad kem-ɣunna ad d-uɣulen s Lmeɣrib? Ida ad uɣulen? Wa bellati. Nekkin ssneɣ ad negra, neqqim, y a pas de problème. Acu ad d-uɣulen? La, ssneɣ ad negra, ad ten-awiɣ midla. Oui. Migriɣ ad ten-awiɣ. Da tedduɣ ad asen-ɛenteɣ diɣ yiwen le côté, da asen-ɛenteɣ Iṛumin itettren. Da asen-ɛenteɣ Iṛumin iɣejdmen ar teqqlen, ar ak-ttinin 1 euro ou 2, s'il vous plaît, ar tettren. Llan Iṛumin, ad teẓrit a Si Najib, llan Iṛumin yetqellaben les poubelles. Oui, oui, c'est vrai. Illa kulci yella, walakin tella lkarama, tella lkarama n bnadem. Smi d lmuckila xatar. Walakin sent Lmeɣrib. Ameɣribi yan akk ira gis ad yili, tɣur-s tili la souffrance akk nni akk yejran g Fransa, ad yeṭṭef g Fransa wala yaɣul s Lmeɣrib. Ama tesma lmuckil, da yettsawal dakin, da yettsawal xef yiwen n bnadem. Nnan ad yeddan, netta c'est un choix, netta ad yextaren bac ad yeddu s rray-nneɣ, netta ad iran tamara, netta ad ira ad yeddu, imeqt, yufa bezzaf n leḥwayeǧ, yufa bezzaf n leḥwayeǧ inger ufus n nnas. Ira ad yeffeɣ. Walakin yiwen bnadem n Lmeɣrib, ad t-id-tawi s Fransa, ad iẓer Fransa, iẓer mi iɛicen medden, iẓer la mentalité n bnadem, iẓer le minimum n medden, mi ttɛicen medden. Men beɛd bac ad ak-yuɣal s Lmeɣrib, c'est impossible. Impossible ad ak-yuɣal s Lmeɣrib. Yufiɣ akk ma s-nɛawen ɣa neqqim di da qqimen. Wa voilà, ya qa nsker l'association yettawin medden deg Lmeɣrib, ar ten-nsers da taqsim. Ɣir kkin. Oui. Cuf ad ak-iniɣ. Oui. Nekk, ma, pourquoi pas. Da s-ttawiɣ irgzen, awiɣ-d les filles, awiɣ-d les garçons. Yaw tella une relation, pourquoi pas. Ma, nekk, ay ddeɣ n wayyur, ay ddeɣ, nak ddiɣ nekkin d Iṛumiyen d kulci. Ça a permis, franchement, ça a permis à quelqu'un de partir. Oh, bien sûr. Mumkin, y a pas de problème. Ɣir ad ak-iniɣ bi anna ddewla din dɣi iktan da txeddem, da tettɛawan. Y a pas de problème. Gma tadɣar, ddewla g Lmeɣrib, ma d Fransa. Fransa, yak tɛeqqelt i wi lliɣ la salle, oui, bien sûr. Tɣenna tkiyin. Oui, oui, bien sûr. Ay lliɣ la salle, igran, meɛna, tikru pour le mariage, tekka 450 euros. Fhemt? Ljemɛiyya da s-tekki lfabur. Ok, ok, attafeq dik, attafeq dik. Ḥmed, igi tsureft. Ana c'est l'appel, bien sûr, ana c'est l'appel, bien. Allô? Allô? Allô, oui. Allô, Si Najib. Allô, aqa. Ma tɛanit? Labas, labas. Rebbi ṣaḥa, illa kan ṣṣdeɛ tamanek. Illa kan ṣṣdeɛ tamanek, oui. Allô, allô. Oui, illa ṣṣdeɛ tamanek. Ṣṣdeɛ, non? Si, si, illa ṣṣdeɛ tamanek. Wa beɛda, cnu ma tṣayt, non, ma tferraj lliɣ. Oui. Hiya lpurṭabl yella, wi d-ɣen lmuckil, ɛni. Ok, dik ça va, dik ça va, dik ça va. Da yettseflid dɣi? Da yettseflid dik mezyan. Mani Si Ḥmed, ɛla xir, labas ɣur-s? Atinaya. Thenna. Thenna. Si Ḥmed. Oui, da yettseflid. Da yettseflid. Labas, Allah ibarek fik. Awa, ṣaḥa-k a Si Ḥmed. At ḥlan tfuriwin akk nna teskert. بارك الله عليك. Tanemmirt. Justement, ani ɣad, ur lliɣ ma d awen-nzayed, ayen nra nini, tennam yat kulci, tsawlem xef wayen nra nini. Wa, isuɛul, isuɛul. بارك الله عليك. Ɣir nekkni, allô. Wa, da k-seflid. Allô. Seflid. Nniɣ-ak, ayen nra nini, tennam yat. Ɣir, justement, dɣi ka id-ɣen wawal yegguran nna xef tsawalem, dɣi ka tsawalem xef tamazirt n Fransa, tamazirt n Lmeɣrib. Inna-k Si Ḥmed ad nettawi medden, neɣ tnit-as ad t-id-nettawi kada, acku teḥla tmazirt d waxxa tella dik tmara. Tamazirt n Fransa. Ukan, acku ddaxt-nni ɣa ad igen muckil, ad igen le problème. Nekkin ar ẓerraɣ du point de vue, meɛna philosophique, ma ad igen lmuckil. Tnila kan neddu s lɛumq n lmuckil. Ɛumq n lmuckil, ɛumq n le problème mi yella. Acku maci nettɛalaj lmacakil tterqiɛiyya dima, yemken ad tekkes ayen tterqiɛiyya dima. Mar yiwet lqaḍiyya, u qad deg-s ttafqen, ad netteddu s Fransa, kkiɣ-ten g Lmeɣrib, ur akk ssineɣ is akk lliɣ ɣef llan wakal, is akk giɣ bnadem, is akk giɣ, walakin la d-ddiɣ s tmazirt n Fransa, awwel ḥaja dayes tḥassa bnadem, tḥassa tisgit bnadem. Lkarama. Bnadem, lkarama n bnadem, bnadem kulci, annahu illa yiwen lmuḥiṭ, yiwen lmuḥiṭ nna yettḥtaramen bnadem. Nna yettḥtaramen bnadem da g tmazirt n Fransa. Lakin ad nzid yiwet nnuqṭa day, ɣir g Fransa, ɣir l'hôpital, yaxekka, teṭṭrit g ubrid. Ur ɣur-k turiqin. Tgit ungal, tgit tasmawit, tgit tazeggaɣt, tgit tazegzawt, qa ddun les urgences akasin, qa ddun les pompiers akasin, aw les urgences, qa tdawat, wenna ad k-sseqsan ma tgit. G Lmeɣrib, wenna d ijruyna. Ɣas ad tḥawel ad s-nesgulu i ssi ɛla xir. Ukan ayenna g ddakira n cceɛbiya n Lmeɣrib, ixeṣṣa ad tis-nezreɛ la citoyenneté. Ukan la citoyenneté, usa ɣur-neɣ telli ka yisem-nnes la citoyenneté g Lmeɣrib. Chacun pour soi. Nekkin iga ɣur-i am, nekk lmujtamaɛ n Lmeɣrib, iga lmujtamaɛ iga individuel, ur igi, waxxa da nettini matalan lmujtamaɛ n Fransa iga ra'smali, walakin nekk ma stennayeɣ lɛeks. Ut xef ixef-nnek, am nettini g Lmeɣrib, ut xef ixef-nnek, ma trit awd yiwen, ma jmaɛt, ma dert, walakin da kulci, ddula kulci, lmujtamaɛ kulci, ɣir illa da la non-assistance à la personne en danger. La non-assistance da yettuɛaqab wenna izri yiwen bnadem illan g le danger, tezri-t. Nekk ad nawi acḥal, nawi-d les preuves belli annahu tezri-t yiwen bnadem yeqqim en panne, neɣ d illa g la détresse, da tettuɛaqab xef winna. C'est-à-dire, la non, ukan ay ddaɣ maci lɛiqab-nni, ddaɣ lɛiqab iga conscience, lɛiqab iga awd physique des fois, ɣur-m ddalail. Walakin ddaɣ xedmen lfikr n tmazirt-nsen, allig skren la citoyenneté, allig xedmen ay d-nnan mi nettini lkarama. Ukan ad d-uɣaleɣ nekk ad cekreɣ Ssi Ḥmed ɛla xir beɛda xef winna, ad uttaɣ ad itekkes awal diɣ, ad ur iniɣ ayen ad iniɣ. Nekk Ssi Ḥmed ɛla xir ad d-isker, icmec deg-i akk kra n zman. Seg ma d-nekka deg-i, seg lkaravan n deg-i, allig yedda s tmazirt, ukan akk i d-ɣenna yesker, yiwi l'espoir, ad nessawel ad nekk dik xef winna ɣas Si Najib, yiwi l'espoir i tmazirt. L'espoir, ukan nekkni, mar ngi yiwen, yiwen, afus g ufus, yiwen, yiwen, ma nekkni ayt tmazirt akk dɣen, ɣir nsin ɣir d tmitar yaḍnin, akk yiwen ad ixdem tamazirt-nnes g lǧihat-nnes. Ma ngi afus g ufus, ad nesker ay dɣen, kul yiwen yesker imiq. Kul yiwen yesker imiq, am wi d-yenna yesker Ssi Ḥmed dɣik, matalan, ad d-aseɣ nekkin lfikra n dina, d ɣur-sen lmubadara, nekkin Ssi Ḥmed, hadik tḥeyyu ɣer-inna nruḥ lmubadara d nniḍal, d lqital, ya daɣen yesker, maci facile ad teddu ad organizat di Galada, nna tella 200, 300 waḥed, ad teddu s tmazirt diɣ, ad ɣur-k ad tasit lhemm, ad tasit anezgum. Anezgum n tmazirt, d daɣen nna tettɛicen d lferq. Ukan nekkni, is yemken ad as-nawi, acku ay d-ɣenna yesker Ssi Ḥmed dɣi, ayen ay yedda s tmazirt daɣen, nna nefka daɣen sin wasi icirran, d winna xef, nniɣ akk ayen ɛni d live, nna yesker, anna netta yiwi-yasen ad as-nettɛellam ay d-ɣenna nettini dɣi, ad as-nettɛellam lkarama, ad as-nettɛellam la citoyenneté, ad as-nettɛellam annahu at medden ad tgam, at awd nekkin bnadem ad giɣ, at ixeṣṣa npartaja. Walakin Ɛebdelqader, ixeṣṣa icirri ameẓẓan g tmazirt, neɣ d amɣar g tmazirt, neɣ d amɣar nna yeddan ad izri xef wallen-nnes g tmazirt, ur yufi ma d as-izru, ixeṣṣa ad as-nini at bnadem ad tgit. Ama deg lmuckil d akken nekkin ma deg nuqṭa ttaḥawul, nuqṭa nfiṣal nekkin d Ḥmed, nekk d dik, nekk d medden yaḍnin. Ma d as-ttinin i bnadem g Lmeɣrib, i d bnadem ad tgit. Bnadem ur illi g Lmeɣrib. L'humanité ur telli g Lmeɣrib. Ur illi bnadem. Mer illi bnadem g Lmeɣrib, ur ttemmet idya. Mlli bnadem n Lmeɣrib, ur nna d-immet cḥal n bnadem nna iteddun bac ad zrin scanner, g idɣar nniḍen ar ttyasint lmlayen i tuzzagt. Fhemt? Fransa, Fransa ma d-ijran, Fransa, am nekkin, am lwazir, am le président, am wanna icebɛen, am wanna iḥfan, da netmejmaɛ g un supermarché, nmejmaɛ g la boulangerie. Walakin bellati beɛda, acku nekkni beɛda g tmazirt, ttafeqeɣ dik winna nit, ttafeqeɣ dik nekkni g tmazirt n Fransa, ad nqul ad tezri g yiwen ttaḥawwul fikri. Icqan, acku tagi nsiwel xef ttarix n Urupa en général, matalan. Ɛebdelqader, Ɛebdelqader, wa kcem g ttarix n Urupa, kan wass nessir lmuḥaḍara f ttarix n Urupa, mi tgedmin tgul. Ttaḥawwul lfikri, nekkni beɛda, asutina kwa, nekk beɛda, hada ktini yiwet lqaḍiya, matalan, dɣi nna tcebbeɛ s lfikr da dɣ n Urupa, Fransa, ɛacreɣ medden, ɛacreɣ awd nnataij n lfikr, ad tẓrit akk nɛic le quotidien de la vie dat, taqriban 16 ɛam neɣ ad dɣ nekkiɣ dat. Ukan nekkni g Lmeɣrib, usa yelli lfikr g Lmeɣrib, usa yelli utxaxas, ur illi walu, ur illi walu. Nekkni lɛuṣur lliɣ, matalan, nekk neɣra ttarix n Lmeɣrib, ay dɣ n ssanawat akk dɣi, matalan, lqern 19, lqern 20, kullu ma d akk yettuyarun g lfikr n Lmeɣrib, lfikr n lekdub, day da ssekduben, da skin yiwet l'identité n Lmeɣrib, nna ur gin tins. C'est-à-dire, kulci lfikr nna akk yettuyarun g Lmeɣrib, da arun akk lfikr belli anna Lmeɣrib iga min l'oriental, iga macriqi. Ukan inna lmacriqi d winna yessefreɣ kulci lmenḍuma ttaɛlimiya, yessefreɣ bnadem, yessefreɣ tterbiya, yessefreɣ ttarix, yessefreɣ kulci. Ad yakk, donc, inna lfikr nna yettuyarun, nna ixeddem dɣi Lmeɣrib, yiwen lfikr nna ixeddem lmeṣlaḥa n fi'a muɛeyyana. Ɛebdelqader, Ɛebdelqader, gi tsuref s qad ffɣeɣ yiwen lfaṣil, ukan nuɣul-d, ukan nɛawed nkuntinyi awal nekk dik. Fhemt? Qqim dig-neɣ, non, qqim dig-neɣ. Qasi, ga obligé ad ffɣeɣ yiwen lfaṣil, acku la ɣur-i yiwen lɛaṭab tiqni. Yak? Ɛebdelqader, da yi-tseflit? La, ana da isella, isella Si Ḥmed, isella beɛda. Isella-k, isella-k, ɣir qqim dig-neɣ, ad neffeɣ yiwen lfaṣil, ukan nuɣul-d. D'accord? Neqqim dig-neɣ, imsefliden, neqqim dig-neɣ yiwen lfaṣil, nuɣul-d lḥelqa, d smizra teffeɣ lḥelqa. Lmuhim. Qqim dig-neɣ. Qqim dig-neɣ, ad nesfeld, bien sûr, i Sgawi Mḥemmed g lfaṣil da, qqim dig-neɣ imsefliden ɛezzanin, tanemmirt-nwen kigan. Aḥidus n tmazirt. Tanemmirt. Bien sûr, Mḥemmed Sgawi, Ḥidus, nuɣal imeddukal, nuɣal s lmubacir. Lmubacir yedda yeḥma cwiya, lmubacir. Yeḥma nik bezzaf. Donc, nuɣal s le débat nneɣ, le débat nni kadina, le débat. Acku llan bezzaf n ṛṛay nni yextalfen. Maci am ṛṛay n win ɛla xir, am win Belmekki. Lmuhim, nuɣal nḥawel ad narranji les choses. Tpartajam diɣ, bien sûr, tikkelt yaḍnin. Diɣ nuɣal diɣ s wawal diɣ, bien sûr. Ɛla xir. Allô, oui. Tellit g lmubacir n Awal d Unaẓur, tikkelt yaḍnin. Ɛeqqa? Si Nazim. Voilà, tellit g lmubacir ɛawed kiyyin diɣ. Ana bedda cwiya bac ad nesgunfu imaḥ. Ok. Akka ǧǧiɣ tkemmelt awal-nnek bac ad Lɛaṭab, la, la. Oui, ya lɛaṭab, ṣafi, kulci bixir, kulci nḥila. Akka ǧǧiɣ tkemmelt awal-nnek bac ad naf ad nkemmel awal nekkni d ɛla xir. La, k-d-ɣin, acku beddiɣ da g ammas n lferq g lmujtamaɛ n Lmeɣrib d lmujtamaɛ n Fransa. Lmujtamaɛ n Fransa, dur, isker à travers ttarix, ttuskren deg-s, xedmen, allig skren les valeurs de la société. Ukan ayen les valeurs, medden ixeddmen nnek lfikr-nsen s lmeɛqul, sel-d mezyan a Najib, acku ay d-ɣmariɣ, il est très important, ça me tient beaucoup au cœur. Ok. Xedmen lfikr-nsen, allig skren les valeurs, ammas lfikr-nsen, ṭṭabiɛa-nsen, allig ssufɣen les valeurs, waxxa kina d lḥurub, wala listiɛmar, wala walu. Walakin skren deg-sen yiwen lfikr, allig xelqen les valeurs. Medden ad xelqen les valeurs. Bla ddin, bla walu, ɣir g lɛalaqat linsaniya, i sxelqen, smun akk ayen le mélange, allig skren les valeurs. Les valeurs, nna tettɛic bnadem, gant les valeurs universelles. Daɣ nekkni nella 3000 kilomètres g Fransa, ay d-ɣen les valeurs n Fransa, kulci da tent-nettɛawan akk ay tinɣir. Kullu kan tinɣir akk, kulci teḥla ɣur ay tinɣir, kulci teḥla ɣur-sen Fransa am lǧameɛ. Nti da ɣur-sen, ana jamaɛ ɣur ay tinɣir, ad ɣur-sen teḥla Fransa. Ur lli kan tinɣir, nama ur teḥli Fransa. Ur lli kan tinɣir, nama ur teḥli Fransa. Oui. Donc les valeurs, nna, ce sont des valeurs universelles. Neɣ nekkni, allig ur nɣi ad nesker les valeurs nna igan universelles g lfikr-nneɣ. Ad nenṭaleq g lfikr-nneɣ, nenṭaleq g ṭṭabiɛa, nenṭaleq ɛawed g la religion, la religion, ad nettini ad tɛawen bnadem, ad tesker, ad tneḍḍem lḥayat n bnadem. Nekkni la religion ur aɣ-tɛawen, ur tḥaḥ tmazirt-nneɣ. Ur aɣ-tɛawen s walu. Acku ur akk-nettannay kulci da yessenɣayun. Ad turgiɣ bnadem allig d-iddiɣ s tmazirt-nneɣ. Maci, ad twalem ma nessarksan, awzun ur inna ad ikeddu akk di tɣennatin, u da kent-teǧǧam allig d-nedda s ar dat, allig d-nedda bnadem, ad ḥesseɣ s ixef-inu, tella ɣur-i nnmra n la carte nationale, tella ɣur-i la carte bancaire, tella ɣur-i la carte vitale, tella ɣur-i isem-inu illa g lxedmt-inu, isem-inu illa partout, nnas ara qeddiɣ, u ta l'ordinateur, han isem-inu illa deg-s, han dduṣyat-inu llan akk kulci, teddi s lidara teḥtarem, teddi s Ǧin sellit, Ɛebdelqader, ǧin sellit isem-nnek ar Fransa. Ukan les valeurs, ukan ay d-ɣen les valeurs, ukan ddaɣ ya nnif, ad nebbi, ad nisin la source n waṭṭan, la source de la maladie, la source de la maladie, ad ntur illi lfikr, ad ixdem lfikr, ad nesker, ad nexleq les valeurs, ad nesker les valeurs, neɣ nusa tin wi ɣir ad nexdem. Ɛebdelqader. Ɛebdelqader. Nɛam. Ad ak-nawi awal. Ad ak-nawi awal, bac ad nbeddel lfikr. Mi teggat bac ad tbeddel lfikr, yak? Ani nni tessnem medden, nni tettren ad afin mi ssewwaqen ass n letnin. Cḥal i ssewwaqen? Tessnem cḥal i ssewwaqen medden ass n letnin? 10 euros. Win akk ijehden da yettsewwaq 10 euros. Mi yettegga bnadem-nneɣ ad ibeddel lfikr-nnes. 10 euros-nneɣ nna d-isewwaq, qad ikeččin 10 n medden, 11 n bnadem, ma d ixeddem, xeṣṣ yiwen ad ixeddmen, da yettasi-d izuɣuren-a bac ad isewweq. Mi ɣur-s llan icirran iqqan g la fac, lmuckil axatar. Mi yetteg ad iqabel icirran iqqan g la fac. Mi yetteg ad iqabel, ssent lmuckil-inu nekkin, ma d ig lmuckil-inu axatar, ddula. Ddula d ig lmuckil axatar. Acku g Fransa, tnit-ak dakkin, ur teḥseb bnadem, issis bnadem malli tellit g Fransa, Fransa tefka-k la carte vitale. Uǧin, je pense, uǧin tsellit isem-nnek ad ittuyini ar Fransa. Ayyah. Uǧin teḥsat issis bnadem ar Fransa. Lmuckil g Fransa bac ad nbeddel lfikr, ixeṣṣ ad akk nenɣ medden kulci nna yellan g Lmeɣrib. Nessker medden ujdid yaḍnin bac ad diɣ lalin diɣ medden yaḍnin bac ad naf ad nbeddel lfikr. Lfikr ur nni d-yettbeddil lfikr i yiwen bnadem nna yekkaten tamara ass kulci bac ad yameẓ 50 dirham, 5 euros. Ssent 5 euros da issat lqahwa, a Belmekki. Da issat lqahwa, da issat lkis n lqahwa. Bnadem nna yettazzlen xef tesɛa n medden. Tesɛa n medden nneɣ, maci isurgin medden, maci isur. Kulci tna akk mi da tqellebt yiwen deg-sen, yiwen iga artiste, yiwen iga bnadem ixeddmen g lebni mezyan, yiwen iga aneǧǧar mezyan, yiwen iga, ku yiwen deg-sen ma d ɣur-s yellan. Walakin ma d-yetternin leḥwayeǧ nna deg-sen yellan. Fransa, seg ma d-yedda icirran meẓẓan, da t-surveillen, da t-sugguren, mi iṣleḥ bnadem-nneɣ, da s-ttasin, da t-srusen deg udɣar-nnes. Mgur akk s leḥya u ṭḥa, ḥsan lexxer da sin tafat iga laɛib n tkurt, ma d-iga boxeur, ma d-iga kan lḥaǧ, netta da yettasi lɛaila-nnes. Walakin nekkni, argaz ad yettgan boxeur, ma da yettga ussin amir, yeddu ixeddem nnhar kulci bac ad d-irar 10 euros g letnin bac ad d-iseɣ lexḍert. La, la, ayenna ay dɣa nettini dɣi, neskar lmuqarana gar ccuɛub, walakin ixeṣṣ dima ad nettuɣul f ttarix. Ttarix ad d-icemta si smitu lɛibar, matalan, kat ɣir ccuɛub dɣi nni kayen ɣat laẓ u nitni. Kat ccuɛub dɣi nɣat laẓ, kat laẓ. Bien sûr, nɣat laẓ, walakin sker la révolution, la révolution, acku ssnesma, acku, Belmekki, ur rad kecmeɣ s yiwet nnuqṭa, nnuqṭa-nni nisri setḥis, ur naẓir kecmeɣ, nekkin ur naẓir kecmeɣ luqt-a, acku ur sɛeddaɣ ad kecmeɣ luqt-a. Lla, hada kina meɛna, hada kina, ukan asa tella dɣi nekkni, acku ma d-yettbeddan, ma d-ibedden, smitu, asa rebɛa n medden, xemsa n medden, ad yettbeddan lmujtamaɛ muɛeyyan. Acku nniɣ-ak lfikr ad yettbeddan lmujtamaɛ. Ad tettawel ɣedda nekk f lfikr. Ukan lfikr afad ad ibeddel lmujtamaɛ, tura d winna ɛenna ya ɣlaḍ ad inna ad aɣ-ibeddel lfikr. Matta lfikr, matta lfikr, matta lfikr, neɣ tessawal tid lfikr n medden nna iḥekmen, mi d medden nna yettuḥekmen. Waḥed lfikr n medden nna iḥekmen. Imi yettegg ad ibeddel lfikr n medden nna iḥekmen. Netta medden nna iḥekmen, mi d ad ibeddel lfikr-nsen, ad ixeṣṣ ad qqimen deg lḥukm-nneɣ, ad ixeṣṣ ad ffɣen. Acu ttemkin? Ad dus lḥebs kulci tneɣ akk ass-a. La, la, yak ɛla xir. Hada kina, ad iqqad ilint ttawrat, ttawrat tebda, ttawrat. Lmeɣrib ur d-yessin ttawra. Acku ttawra n Lmeɣrib, acku bnadem yewḥel. Bnadem da k-yettini aǧǧ-aɣ ad nečč imi n uɣrum nerṣa. Sima deg lmuckil da yesteḥim, da yesteḥim s anna uriɣ lfikra n lbernamaj n wass ddaɣ, wallah, mi d-imkid ad tgeɣ. Tessufeɣ mi s yiwen, as una ziḍ uggar da yaḍnin. Kan dur yaḍnin, zid s uggar n akk ad beɛd ad tekka Lmeɣrib ad iẓer yemma, kun uqul ad ukan. Ukan nekcem ad nsekk lmwaḍiɛ yaḍnin. Ay, dɣa nekcem lmudaxala deg-a. Wa, ila si Si Ḥmed dɣik, dɣik nag d-ikka Lmeɣrib, nag, yak isir neg Lmeɣrib Si Ḥmed ɛla xir dɣik. Oui. Inna-k, ini-as dɣi netta, acku nekkni dɣik waxxa da nesker, ad nettini dɣik ad ngi le monde, afad ad naf smitu, ɣir nekkni la simplicité des choses, le cultiver la citoyenneté. Acku la citoyenneté, ça va venir, ixeṣṣ ad tqeḥḥaḍ akk si la génération, da nitni akk, ixeṣṣ ad nehṛu yax laẓ, ad iqqad, ili tḥeyya ɣir ixeṣṣa, ismran ad nesker kan lfikra, acku dɣik Lmeɣrib, Lmeɣrib, dɣa nagi si tura nadi beddat. Lmeɣrib, iḍelli d ayad nnan, yiwet lqaḍiya da k-tini, ɣa lemɣarba i gran ad bedden, kad as tbedden. yeddan. Ad twiḍ ḥekman ad ixeṣṣa a ten-nẓeyyer. U maci lmuckil, ḥelluf kermus, ad tḥelluf kermus. Maci a ten-nẓeyyer s lmaḥakim wala nẓeyyer physiquement wala wa ttawarat wala wa. Atunin ad dig-neɣ ssekren ayen ran s ẓẓyar-nsen, wala ad dig-neɣ ssekren ayen ran, nekkni s la manifestation wala walu. Ɣir nniɣ-ak, ixeṣṣa ad tbeddel lfikr-nsen. Mi tbeddel lfikr-nsen, wa ɣir ɣa-k-d-awiɣ lmital. Lmeɣrib, inna-yas lliɣ la COP22, inna lmika yuhu. Yak, inna lmika yuhu. Imi qa walu lmika. Tella lmika, tella lmika, Ɛebdelqader, ad ur aɣ-tekcem g lmawaḍiɛ. Cuf, cuf, Rebbi, ad nsul nɛawed l'émission yaḍnin. Efk-id iseqsiten-nnek i Ḥmed ɛla xir. Acku s unna nkemmel awal nekk d-ik, ixeṣṣ-aɣ un débat nekk d-ik, ṣṣaraḥa, un débat nna yettekkan 6 swayeɛ, ma 7 swayeɛ. Neǧǧem, wa, nekkin ma driɣ dɣi kan fad ad nga un peu positif, ixeṣṣ ad nga négatif, wala nga pessimiste, wala nga pessimiste. La balance, la balance. Riɣ ad muneɣ g l'optimisme n Ḥmed ɛla xir, nekkin Si Ḥmed ɛla xir, yeɛjeb-i unna yeskar, riɣ ad t-muneɣ bɛid, awd nekkin ad t-nmun g ubrid, Si Ḥmed ɛla xir, ayen ad nekka ɣur-s, yusi-aɣ g ljemɛiyya nekkin dik nga des membres actifs. Des membres actifs n ljemɛiyya ad apporta kaygan, nekkni hat nella g la région parisienne. Nenna nga à la disposition Si Ḥmed ɛla xir ad aɣ-d-yefk liqtiraḥat-nnes. Neɣ iqbel ad as-nefk liqtiraḥat nekkni, nna-s nɣi ad nɛawen g tmazirt ad neg yiwen, ad neg yiwen. Ad neg yiwen afad ad nesmun afus g ufus afad ad nɛawen ayen as-anuf. Ad ur nnin akk tamazirt, walakin quand même unna d-igan imiq n tendwa dɣ imiq, inna-k, voilà, ayen ad iteggan amẓar, ayen ad iteggan awd ad neg, ayen ad iteggan isaffen. Ukan nekkni ayen as-nettini i Si Ḥmed, nekkni ata nettcejjaɛ f winna nna yeskar, ad iḥla winna yeskar, la bienfaisance nna yeskar, nekkni tella l'énergie yaḍnin g la région parisienne, ixeṣṣa-yas ad d-yeddu, in ca Allah, ad d-yeddu ar ɣur-neɣ ɣer da, ɣer Paris, afad ad nɣejdem, nsiwel, nini, voilà, is ixeṣṣa, mi s-nɣi ad nɛawen, nekkni ad nefk l'énergie, netta ad aɣ-d-yefk les besoins. Nɣi akk ad nexdem akk ensemble, nekkni, pour ad neg imazan n lxir f tmazirt-nneɣ. Ata ad igan awal-inu d useqsi-inu. Illa di cawd useqsi-nnek. Igura-d useqsi-nnek, tanemmirt-nnek Ɛebdelqader, tanemmirt-nnek, Kiyyan. Tanemmirt-nwen. Inna-as Si Ḥmed, ayen nna teskart ad iḥla bzzaf. Isfellak, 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 Ḥmed ɛla xir. Tanemmirt-nnek, Ɛebdelqader. Qqim g l'écoute. Ayyah, wah, bien sûr. Allez, tanemmirt. Ɛla xir. Sar. Ad iniɣ yiwen wawal qbel ad Da tselleɣ mezyan. Ah, bien sûr. Da tselleḍ day? Da tselleḍ? Oui. Da tselleḍ day? Ṣafi. Iyyeh. Ok. Tanemmirt-nnek Racid Kasi. Yiwen wawal, bnadem, ana akk ira gis bnadem, maci ḍaruri bac ad d-ifk bnadem, ad ikni matala teskert. Kulci akk nessen mad ixeṣṣan tamazirt ad ittusker. Nekkin, personnellement, da xeddmeɣ g Ifraḥ n Umezwaru, da suggureɣ nekkin le président n l'association Ifraḥ n Umezwaru, neɣ d tama n Amezwaru, Tinɣir, Tagemmast, Iɛedwan, Taɣzut, Tabesbast, Ayt Ɛisa, Afanur, Ayt Bulman, Tamasint, da suggureɣ mad ixeṣṣan. Ɣer-as i le président n l'association nni xeddmeɣ. Ça va. Kiyya Ɛebdelqader, suggureɣ kiyyin yiwet ljihet, txedmemt-tt. Kiyya Ḥmed ɛla xir, suggur yiwet ljihet, txedmemt-tt. Wayeḍ da isuggur yiwet ljihet, menbeɛd nejmeɛ-d akk g l'association Pied à Terre au Maroc. Nga dis kulci des membres. Ma d ra d-ijru s aṭas akk winna kulci, kulci akk nexdem. Mi da d-nɣejdem bac ad nefṭu les tâches. Bac akk winna ad ixdem yiwet ljihet. Ur illi awd yiwen lmuckil. Ur akk nmeccek. Ad nexdem tamazirt-nneɣ, nexdem berra n tmazirt-nneɣ. Ad nexdem Tinɣir, nexdem Bumahni, nexdem Lqelɛa, nexdem Warzazat, nexdem Ticka, nexdem taddart, nexdem Merrakec, neddu. Ku yiwen ad ixdem g ljihet-nnes, ku yiwen issen mad ixeṣṣan tamazirt. Awd yiwen ur iqqim ur issin mad ixeṣṣan tamazirt. Mi nda nexdem lɛamal ljemɛawi, tella ssmara, ku yiwen ad iḥerref xef ifadden-nnes, Iḥareb xef ifassen-nnes, yeddu ad ixdem. Kulci nessen mid ixeṣṣan tamazirt. Kulci nessen iza neskar lxedmet n lmexzen. Kulci nessen iza neskar lxedmet n medden nna yeddu ad yegn, neɣ d medden nna yeddu ad isafer, neɣ d medden nna yeddu ad izri lwikand g Urika, ad izri lwikand g Mulay Yeɛqub. Nekni qa nexdem lxedmet-nsen. Maci i s-nkellex neɣ, acku nekni nga medden nna g tella linsaniya. Nekni mad igan le but-nneɣ pied à terre, l'humanité d la solidarité. Ad nɛawen medden s ra nufa. Samḥ Aḥmed, ɛla xir, gaɛ diɣ yuli diɣ imaḥ, ffeɣ diɣ imaḥ diɣ. Ffeɣ diɣ imaḥ diɣ, wana acku s lmeɛqul da yettqima lḥal. Acku ixeṣṣa mgur ur nexdim tamazirt-nneɣ nekni, mad ra tt-ixdem? Mad ra ixdem tamazirt? Nekni ad ra tt-ixdem. Nekni, ku yiwen isugger i yixef-nnes, tlit g Fransa da txeddmet, as ɣir lweqt da nekk ssekreɣ Awal d Unaẓur, qa ad xedmeɣ saɛtayn n'importe, même lminaj. Cḥal ra d-rebḥeɣ? 3 swayeɛ, neɣ d 4 swayeɛ, neɣ d 5 swayeɛ nna ttḍeyyiɛeɣ g Awal d Unaẓur, cḥal ra d-rebḥeɣ? Ad rebḥeɣ 60 euros, 100 euros, 80 euros, tella g jneb-inu. Non, ad nexdem tamazirt-nneɣ. Ku yiwen isugger mad ixeddem i tmazirt-nnes. Ku yiwen isugger yiwen bnadem, iviza ɣif-s, ixdem netta dik-s. Donc, Ḥmed, samḥ-iyi, wesɛeɣ-ak bezzaf lmikru. Ad netteqqel bien sûr s les appels yaḍnin. Ḥmed, yiwen useqsi yaḍnin, riɣ ad k-iniɣ mad igan lxedmet-nnek g Fransa, mad igan lxedmet-nnek g Fransa qbel lɛamal ljemɛawi? Lmuhim, lxedmet-inu g lɛamal g Fransa hiya nettat ayenna lli g ttujjax s lɛamal ljemɛawi. Nekk lxedmet-inu, lmuhim, nna xef ɣriɣ d kulci huwa, je suis éducateur spécialisé. Donc, nekk da xeddmeɣ ḥimayat ṭṭufula, la protection de l'enfance. Ar nxeddem d الطفل داخل الأسرة، الطفل خارج الأسرة. Nekni matalan, mad igan lxedmet-nneɣ huwa بأن l'aide sociale à l'enfance. Nitni matalan da sskaren les signalements, meɛna sagi illa kan icirri igan maltraité, la maltraitance. Nekni da nteddu da nettasi ayenna icirri, da t-ntekkes i la famille-nnes, da t-ntekkes i lɛaila. Da t-ntekkes, nawi-t-id nekni, afad ad as-nesker إعادة، ما يسمى بإعادة التربية. إعادة التأهيل. إعادة التربية. Da netkellef s la santé, da netkellef s l'éducation, da netkellef s la protection, surtout. Lmuhim, ar nxeddem d icirri d l'usra-nnes. Ar as, lmuhim, yili les objectifs, yili un projet personnalisé n icirri. Ar as, zeɛma, nrésoudre les problèmes, on atteint les objectifs. Da netrara icirri s l'usra-nnes. Acku mad igan, as tekkest icirri i la famille, mad igan l'objectif huwa ad yuɣal s la famille dans de bonnes conditions. Ḍḍuruf iḥlan. Lmuhim, ar nxeddem diɣ l'handicap. Oui. Les handicaps. Ar nxeddem matalan les sans domicile fixe. Ar nxeddem, ar nesker l'insertion. Matalan, nekni da nxeddem matalan l'insertion n medden nna ur ǧin ixdimen, comment on va les insérer dans la société. Matalan, yiwen bḥar d-iffeɣ g lḥebs. Kifac ad t-insérer? Llan nna d-iffɣen g lḥebs, au bout de 15 ans, da d-ittuɣal, kulci ibeddel. Llan winna d-iffɣen g lḥebs akk ur ǧin annayen, matalan, llant kan leḥwayeǧ ur ǧin akk annayen. Da teffeɣ da teɛjab, ixeṣṣa, lmuhim, nekni ad t-ninsérer, acku ur walfen lxedmt, ur walfen bezzaf n leḥwayeǧ ixeṣṣa ad ten-nɛawen. Donc, ad nxeddem d la justice, matalan, ad nxeddem. Donc, yiwet g lxedmt-inu waya. Il y a un deuxième travail, yiwet lxedmt diɣ nna nesker, giɣ diɣ muḥellif, muterjim. Giɣ, matalan, giɣ un interprète assermenté g la cour d'appel de Rouen. Donc, da xeddmeɣ, matalan, g lmeḥkama, da tterjameɣ tacelḥit, taɛrabt, tacelḥit, tella tcelḥit, tella tsusit, parce que ɣur-i ttejriba, la langue n Sus da ssawaleɣ mezyan. Tili diɣ yiwet, ṭarf Muḥellif d ljemɛiyya n diɣ. Ṣafi ljemɛiyya diɣ me prend beaucoup de temps aussi. Voilà, Si Najib. Lmuhim, ar nettini diɣ, ma ɣa lli ntuf-it yiwen dɣi, matalan tella ɣur-c ljemɛiyya, ma ɣa ig président n ljemɛiyya, ma ɣa créer ljemɛiyya. Hat ur da tt-itegga imkin. Hat il a quelque chose à réparer. Hat maci ɣir nekker-d imkin da ar tɛawan ɛibad Llah. Lmuhim ayenna, acku dak ttilin matalan un éducateur, il agit selon sa culture, selon son vécu, selon, ad tafeḍ dɣi matalan yiwen ṛṛayes n ljemɛiyya, nna iga ljemɛiyya xef lmuɛewwaqin. Ad tafeḍ waqila ɣur-s kan lmacakil deg lɛaila, illa ɣur-s, il a perdu quelqu'un, nna iga lmuɛewwaq, ma illa ɣur-s lmuɛewwaq g taddart, ifekker matalan yessker ljemɛiyya, fa ad iɛawen. Nekk ẓriɣ yiwen ad ak-iniɣ, a Si Najib. Illa yiwen deg Fransa yemmut-as bucc, yeqqim deg-s. Yeqqim deg-s bucc, yekriya l'association la protection des chats. Voilà. Voilà. Abba Ḥmed, ana ɣur srid ad nettini diɣ, ḥelluf kermus. Ḥelluf kermus. Donc, Abba Ḥmed, yeḥla wawal-nnek ṣṣaraḥa. Zriɣ bezzaf deg lbernamej, ssufɣeɣ akk bezzaf i lweqt. Ma d ra k-iniɣ, iriɣ ad ak-in-awiɣ nseqsi qbel ameggaru. Sul ad tqebleḍ yiwen l'appel ameggaru, meg ufiɣ ad tqebleḍ l'appel qbel ad nkemmel lbernamej, qad yeḥlu. Siwel-d, bien sûr, wanni deg-wen yufan ad d-isiwel s 00 33 7 68 41 031, 00 33 7 68 41 031. Wanni deg-wen yufan ad d-isiwel, qad teg axir mukalama qa tessekcem. Ḥmed, ra k-seqsaɣ ṛṛay-nnek g lbernamej n Awal d Unaẓur. A weddi, fiɛlan, lbernamej yeḥla. Lmuhim, da deg-s tbayent lmawahib, ad nsawel xef lmacakil. Lmacakil, lmuhim, tbarek Llah ɛlik u ṣafi, ur illi ma d ak-inna yiwen. Ɣir lmuhim, nekk ay d-ɣennan dɣi. Da s-tnaqac kuya seg, da ttqimaɣ amẓ lqahwa. Un petit café du coin. La bedda jmaɛa akk ad netnaqac f winna, ljemɛiyat, kifac. Non, bac ad nini i yimsefliden-nneɣ, sul lḥelqa n Ḥmed ɛla xir, netta d laɛḍa yaḍnin g ljemɛiyya n Pied à Terre au Maroc, nsul ad t-nezri, bien sûr, ṭart uɣur lbernamej, acku lbernamej qad yeḥbes ass da teg lḥelqa laxira, qad yuɣal lbernamej kraḍ ssimanat men beɛd. Qad yuɣal lbernamej, nnig tella nnig tiɛurma, جمعية تيعورما للتنمية والثقافة والفن g Tmestuct, nnig ɣur-neɣ illa Pied à Terre au Maroc, nnig ɣur-neɣ illa bezzaf n medden. Ass-d ɣir ṣudfa bac ad testaḍfeɣ Ḥmed, ur iɛewwil mezyan wala sujdeɣ nekk lkistiyuni ɣir Ḥmed, acku ass-d normalement tga ḥelqa meftuḥa. Ḥmed, bien sûr, nsul ad nefk i medden rendez-vous yaḍnin s lḥelqa yaḍnin. إن شاء الله. Voilà. Saga ɣur, nniɣ-ak a Si Najib. Oui. Nniɣ-ak, hat ad ikemmel yedda ḍik. Hat wanna ur ta yeggulin, ili ktin ɣir, ad iliɣ dɣik tama n lmaḥeṭṭa, nekk d icirran imeẓẓan. Nekk d les jeunes. Ok. Hadaya. Dwat tama n lmaḥeṭṭa, tama n Bahir. Wana ntufa min s Rebbaṭ, thejjem ɣif-s. Wahya. Anda nečč llubya. Ɣur Bahir. Yak? Ɣur Bahir. Ah oui. Nuɣej mdina, sidi. Lmuhim, c'est des jeunes qui ont besoin de parler, tu vois. Nitni ma d-ran, ad surrin idrimen. Ran ɣir ad sawalen. Meqqen das nettini meqqar tra ma di, meqqar yiwen idammen, nettini ma ttini mka ɣir iniyat. Fehmeḍ? Ayen aɣ nicira n igellin ils ont rien demandé à personne. Ur da di nekri cirri, yak, ṣafi, xeṣṣ ad dduɣ ad sriɣ ṣṣebbaḍ, neɣ ddiɣ ad gneɣ ɣer berra. Je comprends. Je comprends. Netta wana kulci, Ba Ḥmed, kulci, ana kulci kunna ttini fehmeɣ-t mezyan, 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 mezyan. Ana fehmeɣ-t mezyan nnig. Da d tettusi yiwet lḥaǧa yaḍnin, did, wanna ad gen agressif, wanna ad teskren imki, wanna ad teskren imki, walakin deg yiwet lweqt, ɣin ad gen agressif à tout moment. Ɣin ad ɣisan medden, ɣin, bezzaf n leḥwayej. Iyyeh. Iyyeh. Tfehmem? Donc, nekni ma nsuggur, dima yenna deg nekk ccaɛir-inu, ad nsuggur la source. Ad nsuggur medden. Nawsa nna igulan nneɣ l'état-nneɣ, medden nna igulan l'état-nneɣ, ad inin akk nekni ad nḍeḥḥa s medden nneɣ kulci nna igulan l'état-nneɣ. Walakin medden llan medden yaḍnin itteqqen, nna s itteqqel udɣar-nneɣ, nna igulan adɣar-nneɣ n medden n tizirz. Llan medden yaḍnin nna d-ikkan abrid. Nekk ra neqqen kulci abrid. Nniɣ-ak azekka, in ca Allah, ad qqen, ad ak-d-azneɣ les photos n Fatima avec le fauteuil. Ouais, bien sûr, bien sûr, avec plaisir, bac ad partageɣ nekk medden, acku llan bezzaf n medden, ṣṣaraḥa, ad ur ttuɣ ad iniɣ merci kullu medden nna intéressant s Fatima, d yiwen lmessage yaḍnin, illa ɣur-i yiwen ccarik Bumal, nna s tkellef ljemɛiyya n Ifraḥ n Mzawru, nna tuzen ljemɛiyya n Ifraḥ n Mzawru lmendubiyya n ṣṣiḥa bac ad ɣur-s kkin kulci, ṣṣufa nna s terwi gratuitement. Menbeɛd ixeṣṣa, tessnem ixeṣṣa Aḥmed? Ixeṣṣa transport Lqelɛa Bumal. Bumal Tinɣir, Tinɣir Bumal, Bumal Tinɣir, Tinɣir Bumal, ur ɣur-s illi d lbandat. Lbandat, dommage, kkiɣ-d la pharmacie, ur ɣin ad izenzi lbandat, acku ixeṣṣa-yi l'ordonnance. Ixeṣṣa dik lmuckil ɣir lbandat bac nessaɣ g Lmeɣrib, ixeṣṣa-yi transport. Da ikka lmessage, da ikka, oui. Wa, a Si Najib. Oui. Ixeṣṣa ad teskert kan, ad teskert les petites affiches, neddu s lmaḥeṭṭa, nferreq akk ayen xef fays ṭaksiyat. Non, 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 non. Non, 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 ça marche pas comme ça, Ahmed. Ad fkeɣ kan message dak i medden. Wani d-igun issen kan ccifuṛ, qad yaf. Acku mi da nefṭu g lmaḥeṭṭa, u d yiwen ad ifk lmefɛul, acku ci Remẓan, tmurt la aseggas u neṣṣ, nna igan handicapé. Yak, iga handicapé, illa ɣur-s l'espoir ad ijji. Ṣṣaraḥa, ixeṣṣa-s ɣir transport entre Bumal, Tinɣir, Tinɣir Bumal. Mgilla kan d-igun-nneɣ isefliden. Illa kan d-igun-nneɣ isefliden, neɣ isla da isfel, bien sûr, YouTube. Tella ɣur-s. Illa ɣur-s kan bnadem, mi ɣin yettkellef ssid, aṭas i yettawi g Bumal s Tinɣir, yiwet tikkelt g ssimana, yettaṣel deg lbarnamaj, bien sûr, numéro 0033 7 68 41 08 31. Yettaṣel deg lbarnamaj, neɣ d yuzen un message g Najib El Mansouri g Facebook. Tanemmirt-nwen, ṣṣaraḥa, urgent, c'est urgent. Idrimen awd yuma sut nri, ɣir ad aɣ-iṭebber bnadem nna ira ad yettkellef s winna, bnadem ig bénévole nna ira ad yettkellef s winna. Ayḍan cira tga urgent, ihemma-yi mezyan, mezyan, acku ma ḥedd nufa, nettaṣel deg ljemɛiyya bac ad tawi lmendubiyya n ṣṣiḥa, bac ad ɣur-s tessufeɣ-as la carte, bac ad yezru gratuitement xef 4 chur. Bien sûr, lɛamal nna isker lbarnamaj n Awal d Unaẓur, netta d jemɛiyya Ifraḥ n Umezwaru. Ixeṣṣ-aɣ dik ɣir transport, mgilla kan neɣ isefliden, neɣ kan yiwen issen, kan yiwen iɣin ad iɛawen, iɛawen-aɣ, tanemmirt-nwen. Ad neǧǧ awal ameggaru i Ḥmed ɛla xir. Lmuhim, ad iliɣ awal d lweqt tuɣ nniɣ a Si Najib. Oui. Lmuhim, en ce qui concerne Fatima. Oui. Nekk nniɣ-asen ad ur yi-ttaznem idrimen. Acku llan winna deg-i yettaṣen, nnan-ak ad ak-nazen idrimen. Oui, ɛawed nekk la même chose. Afad text le fauteuil. Ɛawed nekk la même chose. Nekkini idrimen ixeṣṣ ad ur yi-ten-ttaznem winna. Walakin as-ak-ddiɣ dqiqa, as-ttaṣleɣ d lwalid-nnes d winna, afad ad issineɣ quand même ma s-teḥtaǧ winna n tcirrit, ma d Ḥmed, ad ak-iniɣ yiwet lqaḍiya, lmendubiyya n ṣṣiḥa tga prête, acku nekkini illa ɣur-i littiṣal deg lmendubiyya n ṣṣiḥa d ljemɛiyya n Ifraḥ n Umezwaru, tɣi lmendubiyya n ṣṣiḥa tdiplasa ar ɣur Fatima bac ad tsukker ma deg lbezwan-nnes. Les besoins-nnes dɣi acku nekkini ttaṣleɣ diɣ d ljemɛiyya n teẓgi, lmuɛewwaqin. Farid ad ak-jmeɛ. Ɛni netta ad igan le président. Lmuhim, ixeṣṣ ad dduɣ ad d-awiɣ, afad ad tqeyydeɣ deg winna ɣer ljemɛiyya, ixeṣṣ ad dduɣ ad d-awiɣ ttṣawer. Pardon. Ad d-awiɣ ttṣawer-nnes, awiɣ-d cahada ṭibbiya, d l'extrait de naissance d winna, afad ad t-nqeyyed ɣur-sen, afad ad winna da teqqim ilint kan lmuɛawanat d winna, afad ɣur-neɣ tqeyyed. Walakin mgila kan lḥajet igan ṭibbiya, nekken qa ad ak-ttkellfeɣ s winna, acku illa le lien entre lmendubiya n ṣṣiḥa d ljemɛiya n Ifraḥ n Mezwaru, neɣ nekkni naz lqafila ṭibbiya bac ad teddu ɣur-sek, yemken ad tekk ɣur dderri n Bumal, qa teddu ɣur-sek. Walakin mad ig lmuckil, من بعد, bien sûr, le suivi, bac nqabel ca n Bumal, nqabel Fatima, beɛda pour l'instant, nsukr s hada ddiɣ, llan bezzaf dik lxir. Lmuhim, qa ixeṣṣa tterwiḍ, yak? Tterwiḍ awd netta wa, oui, la même chose. Lmuhim, à mon avis, acku qa ttebbaɛeɣ personnellement. Lmuhim, qa ixeṣṣa tterwiḍ d winna, lmuhim, matalan, ɣawd nekk, matalan, din dɣ comment il faut faire, je fais appel aussi, din dɣ nna qui peuvent la prendre en charge, nekk bgit teddu matalan ad tawi ɣawd 5 mois, 6 mois, din dɣ qa tnawi. Bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Ixeṣṣa ɣir ad nisin les démarches. Ixeṣṣa ɣir ad nisin les démarches à suivre, u ṣafi. Oui, المهم، أنا qa d-ittini offline، ولا yettini online. Qa yettini ṭart lmubacir, qa nemsiwel akk xef winna kulci, c'est bien sûr. Donc, nekk ɣir l'appel i medden nna iɣin ad iɛawen icirri n Bumal, ittaṣel deg-neɣ, yuǧǧa un message g lkunt inu Facebook. Voilà, akka Ḥmed, ad tinsawal ameggaru bac neqqel lbarnamaj acku. Waxa. Waxa, lmuhim, nekk ar ttiniɣ i rru'asa n ljemɛiyat d winna, nna ɣ-itsellan dɣi d winna, as-giɣ disponible dɣi, in ca Allah, ar le 9 g ccher, textin ɣir. Si Najib ad as-nefk tilifun inu n Lmeɣrib, nekk qa ad ak-t-in-azneɣ g privé, tfehmeḍ? Lmuhim, tefk-asent wanna iran, lmuhim, pour un renseignement, mɣed travailler en partenariat, mɣed kan am winna, je suis disponible, je suis open à toutes les propositions. Voilà, ddiɣ-d en vacances, walakin meɛna lxedmet-nni, kan as-aɣ, in ca Allah, nuɣal ddiɣ lxedmet. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Et je te remercie beaucoup pour ça. Merci beaucoup, ɛla xir, Nsgelman. Qqim digi, teḥbes lbarnamaj bac ad nsiwel nekk dik, bien sûr, xef lḥwayeǧ-nni. Tanemmirt-nnek. Imsefliden ɛezzanin, tikkelt yaḍnin. U ttiniɣ tanemmirt xef uḥiḍer-nnun, tanemmirt-nnun kigan xef umɛiwan-nnun, bien sûr, lbarnamaj, الحلقة الأخيرة n الموسم الأول, lbarnamaj n Awal d Unaẓur. Qa d-uɣaleɣ da kraḍ ssimanat, qa d-ikun ɣila, bien sûr, qa d-ilint bezzaf lmufaja'at, bezzaf lfennana ɣur-wen iḥlan, nni s teqqlem, qa d-ilin g lbarnamaj n Awal d Unaẓur. Ar awen-ttiniɣ, qqimat g lman, ar ddur yaḍnin, ar awen-ttiniɣ, wic kan ti kalimat ṣṣaraḥa nra ad iniɣ, mais ass-a seg lḥelqa iḥlan, lḥelqa igan spéciale, qqimat g lman imsefliden ɛezzanin, tikkelt yaḍnin, bien sûr, g lbarnamaj, tḍifen kraḍ ssimanat g lbarnamaj n Awal d Unaẓur, aql-aɣ tzerna, bien sûr, bezzaf lmufaja'at qa d-ilin, tanemmirt-nnun kigan, qqimat g lman, ar tikkelt yaḍnin, tanemmirt-nnun, imsefliden ɛezzanin, tanemmirt-nnun, tanemmirt kigan. Lbarnamaj igan cayyiq, iḥla, da yesmejmaɛ imeddukkal, yejmeɛ lfennanin, yejmeɛ bezzaf n leḥwayeǧ, yeɛni, ar k-ttcekkareɣ bezzaf, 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 xef lmubadara nna teskert. Tanemmirt kigan, Najib, xef twiri tameqqrant nna teskart, tanemmirt xef tẓuri-nnek, tanemmirt kullu xef winna yessefliden, ula winna itebbɛen, ula winna yeskaren les commentaires. Ar ttcekkareɣ medden nna iḥaḍren d winna ur iḥaḍren d winna yessun ad iḥiḍer, ar ttcekkareɣ Ustad Najib.